Hmasa bik ah Religious and Political Voice in tuzan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzan hi Malaysia lei ralzam atu lio dirhmun kong he pehpar in hika hin ACR President a simi James Bawi Thang Bik he biaruahnak kan van nei lai. Hi tuzan hi ruah lo in Delhi lei in CRC President kan farnu kha relrem lonak a um caah khan tuzan hi ruah lo piin an kan van telpi kho ṭhan lo i, sihmanhsehlaw tutan ah Malaysia hi ralzam kan miphun tamnak si atu lio ah US thawngpang he pehpar in zeitindah Malaysia ah chunglei ah zeitindah an ton ning dan a si timi te kha information kan van theih ve nak hnga ding caah khan hika hin Saya James he biaruahnak kan van nei lai. Atu bantukin biaruah dingin caan ṭha na van ka pek caah kai lawm timi kha hmasa bik ah van chim ka van duh. Cuti si ahcun biaruahnak chungah khan kan van lut colh ko lai le. Aw, a hmasa bik ah hika hin an kan van zohtu tete kha share zong khan an kan van bawmh cio dingah khan hika hin kan van sawm hna, kan information. Zeidah Malaysia ah a ummi Laimi nih an tonmi an dirhmun a si timi te kha kan van theih khawh cio nak hnga ding caah khan share zong kan bawm cio uh ti kha hika hin van sawm kan van duh hmasat hna. Sile kai lawm. Saya James, a luan ciami caan ah khan biaruahnak kha kan rak nei i, atu hi CRC or ACR President na van si ṭhan i, mah kha ka lung ah khan zeitindah an rianṭuan ning a si hna ti kha ka lung ah van um pah le. Mah ruangah cun ACR na rianṭuannak thil kal ning cu khawh cun nangmah na rianṭuannak dirhmun te zong kha tlawmpal te kan biaruahnak chung van luh hlan ah khan service kong te kha theihternak van kan tuah ṭhan, update bantuk in maw? Siseh, kai lawm hmasa bik ah, atu bantukin bikin kanmah kan unau pahnih zong kan i ton khawh ṭhan i kai lawm taktak si, mah din na ka sawm i, na talk show zong hi ka rak zoh lenmi si, mah din kanmah ACR zong na rak vun kan tat ve tikah kan i lawm taktak si. Timi kha hmasa bik ah vun chim ka duh i, kan i ACR hi kan theih bantukin khan kan i cu tlang, Kawl holh cu ṭawngpai, miauhpai, miapian kan vun ti tikah khin, zeimlo lei tiang khin, Kalaymyo lei siseh, mah ding khan zeimlo, Rakhine ram lei ding hna tiang lo khan, mah kan Chin mi vialte khan kan i tel dihnak si la. Kannih hi mah ding kan, kanmah phuaisi tang hin phuai 17 an um. Khi kan i Khrihfabu in khan kal lo in khan anmah miphun in kan kal tikah khan, anmah pengtlang, mah pengtlang kan ti lama, miphun kan ti lama, zeimlo, ṭawngcaw lai kan kal tikah khan, kannih hi phuai 17 an um i, Khrihfabu lei kan vun tuak si kan, 24 tiang khan an um. Kannih hi kan i hruaitu ding hi Australia lei nih khan kanmah hi structure kan pekmi si le, kannih hi very, Australia lei nih kan zong a rak kan timi cu always be democratic an kan timi si, kannih kha punghman in election he kan kal mah tin kanmah term zong siseh, limit tak kan si, kannih kan term hi zei nan limit ti si kha cu minung pakhat nih kum 2 lawng ṭuan, term khat khi kum 2 si, mah khan peh duh si kha cun kum 4 tiang khan term hnih tiang kha vun peh khawh si, natein mah term hnih hnu kha cu i din kha si ko. I natein exemption ummi cu, nain kan mipi hna zong hi an lungfim ngai le, mah pa minung pakhat hi ṭuanter an duh chap si ah kha cun, ṭuanter an duh chap si ah kha cun, zei kan ti la, an i zuam hnawh ti lo, mah te khan an chiah tawn. Am to khan kan si. Oh. Atu cu a luan ciami ah khan na ṭuan le atu hi an van thim ṭhan tinak a si te. Se, kei kha a hlan ah khan 2018 ah khan ka rak ṭuan cang. 2018 lai, UNHCR Laimi ah kan hluan lio ah khan ka rian kha kaltak le mah fight ding bak ah khan ka rak lut. Ka rak lut i CHRO he le pawl he khan headset te kan rak ṭuan ṭi hna le, mah khan teinak zong kan rak hmu hna, mah khan 2021 ah khan keimah kha siang kai ka duh ruang khan kai din. Kai din Malaysia khan law upre le ka kai ṭhan i mah khan atu he ka dih khan ka vun kir ṭhan. Oh, sorry. A ṭha tuk, ṭha tuk. Kan i lawm. Atu cu sianginn na van kaimi cu law na dihmi cu zei level dah a si, van in hal ta ning law? Kan i LLB si. Oh, oh. LLB si, kan i kan degree University of London, England degree si. Ok, Mirang sianginn te. Si, si, Mirang sianginn si. Oh, si reng. A ṭha tuk hringhran. Siseh, na information tlawmpal te sharing nang kan van tuahmi cungah kan i lawm. Cuti si ahcun atu lio i kan tonmi US boruak he pehpar in zeitluk in dah Malaysia zongah impact an tuah ve hna timi kha na hmurka tein khan van theih kha kan duh i, cu ruangah cun atu zan ah hin biaruahnak zong cu kan van neihnak reason kha a si le. Hi kong he pehpar in US President nih US luhnak a van phih tikah zeidah, pakhatnak ah van hal kan van duhmi cu zeidah nan umnak cio ah thil ai van thlengmi, nan ton colhmi a si, zeitluk in dah mipi zong an lau, zeitluk in dah an lungre theih timi te kha, zeitluk in dah effect a tuah timi te kha, mah te cu pakhatnak ah biahalnak van si seh law. Kannih he mah thawng vun thanh hnu ah khan a hmasa bik ngaihchia ngai simi cu tam tuk atu cheukhat le bang cu thlacamnak zong tuah dih cang cu mun hmaizarh le kan kal cang lai timi pawl thlacamnak zong tuah cheukhat anmah thlacamnak zong kan sawm le ka vun kai ve. Mah na ding khan atu ti kha nizan zong biakinn ah kan i ton dih ṭhan hna tikah Malaysia a har bikmi cu kal lai khan aho paoh inn kha kan ap viar cang. Boss le sinah kan ap viar cang, mah ding khan rian kha kan chuak dih cang. Cheukhat cu atu zong kan sianginn he kan he Asia he sianginn kan ngei le an fale tampi an rak kuat ṭhan hna. Zeiruang cu an flight vialte kha cancel si. Mah lawng khan si lo, atu kanmah Malaysia le bang cu flight cancel lawng khan si lo in khan atu OP kan timi RSC interview zong kha an cancel dih hna. A kha si mah ding khan atu zong kha thawng kan theih ding khan RSC department kha a zarh hnih chung an khar i holh le lei zong khan an short men lai timi kha thawngpang kan theih. An rianṭuantu zong khan an short dih lai. IOM lawng si, IOM lei zong siseh, mah bantuk kha kan theih, vun theih tikah khan ngaihchia ngai si. Impact cu fak bak ko kanmah, atu zong he, atu tampi cu rian zong khan an kawl ṭhan zong kha a fawi ti lo. Malaysia le minung kan chah tuk tikah rian ngah ṭhan hi har ngai cu. Mah tikah khan rian ngah dih le har bang tuk in te hna kawl bang cu a har tuk, cheukhat le bang cu an capo tawn hna le Malaysia hin tlangval kawlnak in inn kawl hi a har deuh ti bantuk te hna khan cu maw, mah tikah mah bantuk dirhmun te khan vun si tikah kan kal cang lai timi ruahchannak bak khan thlacamnak in an tuah dih cang, mah bantuk cancel vun si tikah khan thla thum an ti ko nain, thla thum te lawng khi teima ko an ti ko nain khan thla thum te timi hmun khi cang dala Malaysia dirhmun a fah ngai, a har ngai. Zeidah, Malaysia cun rian ṭuan lawng khan ei si tikah khan ṭuan lawng ah ei mi inn ah vai fuh zong khi a har ngai ve cu. Mah tikah khan khatalei cu mah bantuk harnak te kan vun zoh tikah cheukhat in cun banyan kan ti ko nain human right banyan kan ti ko nain khatalei cu kanmah mipi harsatnak hi kan vun zoh ve tikah khin kanmah khi anmah dirhmun khi kan um lo le si. Anmah dirhmun khi vun um ve hna sila zeitluk a har timi khi kan theih thiam ko hna la. Si, si. A si mate Malaysia cun um ciomi kan si le rian kan ṭuan bu hmanh in family dirhmun ah khua a sami cu ngakchia diaper te van cawk piak hmanh kha a har le Malaysia cu kan ṭuan cuahmah ko lio bu hmanh ah khan borrow, borrow timi kha tam ngai cu mu. Si, si. Mah dirhmun kha si i, rian te pawl van i dinh dih ti bantuk cun van kal lai i tu bantuk thil a van can cu a tongmi hrang caah khan lungre thei ngai ko lai ti kha zumhnak ka nei. Atu tan ah hin teh, US kal dingmi flight cancel mi lawng si lo, UNHCR te khan appointment cancel a tongmi mi bantuk cu khawh cun a dangdang zei bantuk pawl dah atu thil a van cangmi ah hin a van hnursuanmi pawl an si hna. A bikin cun flight cancel khan si, mah te pahnihnak ah khan OPE phi ding pawl RSC interview kan ti hna le cute. Mah pawl khan si, mah din welcome corps, Malaysia in cun Laimi hi cu US le kan kal tikah khin a bikin cun tu lio lebang kha cun phun hnih kan kal kan ti le cun USA UNHCR policy, UNHCR program in kalmi le kalmi zong kan um. Mah din welcome corps kha a bikin si ko, zeiruang welcome corps a rak vun chuak le cang khan UNHCR process vialte kha an i din. An nor, zei kan la duhsah deuh khan an kal la, dang kha welcome corps kha usa pe khan an kal tikah khan natin tu kha cu mah vialte khan ai din viar. Mah kha si, mah din a dang impact kha cu ka chim bang khan atu RSC lei siseh, mah din IOM lei siseh, keimah ruah nih khan minung zong khan an short, RSC lei le bang khan cu kan hawi le he zong kan i ton hna le. Atu kha zarh hnih chung an khar tum kan theih tikah khan, minung kha kan shawh hna le ti lai khan a kal rianṭuantu kha maw. Mah bantuk pawl khan zong kha vun si, impact cu tam ngai deuh, a bik in a thihmi hna cu mah pawl khan si ko. Oh. Atu he registration tu he zeitin a ra le timi cu kan thei rih lo, zei ruang cun, registration effect cu um theng men lo tiah ka ruat ko. Natein pakhat cu effect cu um khomi cu, UNHCR nih kan ti tawnmi cun punghman in Laimi siseh, kan mipi hna new registration, UN card thar pek in kong kan vun chim paoh hin tangka kan ngei lo, fund kan ngei lo ti kha si peng le. Atu Donald Trump nih a vun zei le bang kha cun, zeitindah, funding kha vun chat sia kha cun anmah ca khan excuses kha a tam tuk sual lam timi ti kha tlawmpal cu vun khua kha ruat ngai ding kha si. Yes, yes. Atu tan he UN card a nei ciami US ram ah a van zuang colh hnga dingmi lawng si loin interview a van tuah hnga dingmi pawl zong kha an van cancel viar. Sem. An van huamsamter deuh kan ti lai cu te. Si, si, si. Nihin ni tiang ah hin zeitluk dah flight a van zuang hnga dingmi he nihin ni tiang ah hin zeitluk dah an si hnga, cancel a tongmi pawl he? Mah data hi cun a har ngai te, zei ruang cun, IOM lei nih khan, zei ruang cun theih deuh ko lai natein khan atu tiang hin cu data zong he kan, keimah zong kawl len ko natein a theih cu har ngai te, anmah kha IOM lei nih release kha mam tu khan an tuah theng lo le. Mah kha cu har ngai. A tam cun tam bak ko, kanmah Laimi level hmanh ah an tam ngai. Ti kha cun tu Malaysia le bang cu Middle East lei te kha kan um cu maw? Atu lio dirhmun ah cun, refugee kan ti lai cu te, refugee dirhmun nakin welcome khop he usa an pek deuh na ti tikah hin welcome khop he zeitluk hrawng dah nikhat ni hnih zarhkhat ti hrawng ah hin, a kal khomi an si hnga? Cu hlan dirhmun ah. Welcome khop he kan thei kho bak lo, a kalmi cun tam ngai te an kal peng ko. Kan hnu lio e, election a vun naih lio le bang kha an nawr bak hin an nawr chih ko, an rin rang bak hin an kalpi thluahmah le. Cheukhat cu reject mi zong an um, cheukhat cu, case ai lak luahmi tete hna zong khan an um, mah bantuk tete hna kha si, natein khan, mah bantuk le an number in kha cun a har ngai te. Tun hi cu data release te bantuk khan an tuah lo le, mah khan cu kanmah lei nih khan khamhman che kha har ngai te. Atu bantuk i cancel a tongmi pawl hna cu nangmah pumpak zong in, na va len, na va kai khawhmi hna zong an um maw? Zeitindah an feeling a si timi hna nang kan share khawhmi um lai maw? A lenglei hna kan i ton ah kha cun mah bantuk tiang kha cun kan va kal kho lo, natein khan pumnak bia in temnak kan i ton hna tikah kha cun, tlawmpal te an ngaihchiatnak te kha cun chim ve ko te, mah te cheukhat cu kanmah lei zong kan ra le ruahnak te hna khan kan hal. Natein pakhat cu tu hi cu aho paoh theihmi si tikah khan, community lei bawmhnak an hal theng lo. Natein khan anmah feeling mah bantuk biachim zeng dila feeling sharing dila cu mah bantuk te hna kha cu tlawmpal te ram kan ngaih cheukhat, pakhat pahnih tal kha cu mah bantuk te khan pa, kan ruahchannak cu a rawk bak ko ti bantuk le kha cu kan, zeng dila an lungfahnak nih kha cu an kan chim ko. Mah bantuk tiang kha cu an dihlak in tiang cu va len kho si lo, natein aho paoh cun kanmah nih kan ti ve mi hna cu zei paoh sung ni 90 lawng an ti ko le, thla thum lawng si ko le, vun hngak rih ko ne, teimak ko ne ti bantuk le khan thazaang kan hei pek hna le mah kha lawng kan si ko. Zeitindah UNHCR lei nih hi kong he pehpar in hin thazaang rianṭuantu nanmah leader an si zongah, leader sinah kan ti ko lai cu mipi cu an va tong kho tuk hna lai lo i maw? Zeitindah thazaang an i pek cem ning dan hna a si? UN lei in hin zei awk ka hmanh an chuah lo. Anmah nih cun, kan hnu lio i town hall meeting kan ngeihmi ah kha cun, anmah zeimawlei lei ning kha cu zei kan ti la. Anmah nih an timi kha cu zeimawlei lawng kha si ko, Donald Trump lawng kha sual an phawt ve le, American cozah ruang khan mah bantuk le khan si, timi le khan thazaang pek le kha cun zeimaw cum lo natein anmah atu kha new, kanmah UNHCR zong khan new rep kha ai thlen le, anmah le, mah kong lei kha cun zeihmanh thazaang peknak le UNHCR nih refugee thazaang pek ti hi cu a um theng lo, a um theng lo. Kanmah community le kan mipi le, kanmah community le mipi karlak i thazaang kan i pek ti lo ah kha cun maw? UNHCR zung rianṭuanmi pawl nih cun atu na van chimnak ah hin office rianṭuanmi pawl nih cun Trump he an uar policy hi an duh lem lo tinak maw si na van chimmi cu? Mah hi cu UNHCR lawng khan si rua lo ka ti, humanitarian lei a ṭuanmi paoh nih cun a policy khi cu an uar theng lo. Zei ruangah ti si ah kha cun ni kha cun khi a ram ca khan tangka save mi minung si tikah khan tam atu WHO ti hna in a chuak, mah din cheukhat atu ni zan ti ni zong khan news pakhat rak kaimi ka hmu le mah zong khan zei ti si cun refugee ralzam bawmhnak an chah cang na ti bantuk lei zong ka hmu, mah kha ka ti si cun zei ram ta ti si cun mah khan mah bantuk lei zong ka hmu tikah khan atu hi UNHCR lei kong hi cu zei maw chuak lo e, ho pawl cu an ṭih ko la. Mah tin mah bantuk lei in ralzam ca rianṭuanmi lei nih kha cun a policy kha cun an duh theng lo. Van kir ta ning le hika hin atu kha Hniarlian nih a van hal le Lai lei a khua zong van chimter nupi fa hawi a ngei ma timi kha van si le cu zong cu si theihternak te van kan tuah chih ta lo karlak te ah. Kei kha cun zemlo si, atu Thantlang peng Lautu lei khan Lautu ka si, Khuahrang ka khua kha Khuahrang ka si. Si, si, Lautu. Si, nupi le fa cu ka ngei rih lo. Atu hi single bak na si rih ko te. Si ko, si ko. Sa reng, sa reng. A ṭha si, kam khat lei ah mino nan si le kam khat lei ah fimcawnnak tu kha chance nan van pek, usa nan van pek ta hi mu. Kha hnu khan cun a van ra thluahmah ko cang lai. Si, si, si. Hika hin Pi Mang Hnem nih a van halmi hi tang deuh ta te hi ka van zei lo ta tuah la chikkhat te. Malaysia lei ko pawl pei ruahchannak tampi he Pu Trump a ṭanhmi an tam kha. Ti a si i, Malaysia i ralzam dirhmun in a ummi nih hin Pu Trump he zeitluk in dah an ṭanh? Kan Laimi cu zemlo si, Batai kan ti le cuten Khrihfabu, mah bantuk zumnak lei in a kalmi, a strong mi kan si tikah Trump zong cu amah zong cu zumnak lei in a strong ngai mi minung si. Tikah kha cun Laimi nih cu kan uar ngai ko. Natein khan pakhat cu kanmah nih khan zong khi ṭha tein chim ah khan kan uar lo khi si lo. Natein minung cu, a minung kan uarmi le a policy kan duh lomi te khi cu ai dang ve cu. Mah bantuk te kha si kha, natein politic lei kong ha cun minung pakhat nih cun duhthimnak nawl kha si ko le, mah kha cun kanmah nih zong va soisel len ding kha si lo, zeiruang cun mah kha cu kanmah nih zong khin democracy timi tu kanmah kan ram chung lila hmanh ah democracy ca kan fight thluahmah lio ah minung pakhat a political standpoint le kong tiang hmanh khi ral bantuk kan vun ti si ah kha cun mah kha cu kanmah tu kha kan democracy lungput kha a tlau rua ti khan ka ruat i, democracy ti kan halmi hi kanmah lungthin chungah tu kha democracy kha si hmasa hau le mah, natein khan pakhat cu an uar ngai. Te khan Laimi nih cun, Laimi nih cun si ko, tampi nih cun an uar ngai. Ko natein khan kanmah, keimah pumpak lila hmanh nih cu ka uar ngai ko natein khan pakhat a policy tu khi zemlo, keimah cu a ram chung phanmi ka si lo tikah khan kanmah Laimi hruaitu pakhat kan vun si, Asia hruaitu pakhat kan vun si tikah khan harnak a tongmi kan mipi hna kan vun hmuh tikah khan ka lung ṭha lo le si mah te khan mah te si khan mah te hi, mah te vun si khawh si law zeitin dah si hnga timi tuk lei khan kanmah nih zong khan zei kan ti la, kan he duhpiak ning te kha si, kan mipi ca hna khan mah tin si sawla zeitin a ṭha deuh hnga maw timi lei in khan kan vun duhpiak deuh mi te kha vun si ko. Nangmah He, a minung kha kan duh lomi khan sila a policy kha kanmah ca khan, kanmah ralzam ca khan, Laimi ca khan a har tuk sual hnga ma, a fak tuk sual hnga ma timi te kha. Zeiruang cun kan mipi hna harnak an tonmi te hna kan vun hmuh tikah khan kan lung a ṭha lo. Atu na van chimmi ah khan nangmah personal ah tlawmpal te van lut ning law, Trump cu ka uarnak um ve ko na timi kha a zei zawn te dah na uar, a Khrihfa a ṭanhnak maw, asiloah atu ramkhel hruainak lei in a kalpimi a policy te khi dah? Anih he keimah ka hmuh ding ahcun, keimah nih ka uar ka timi ah kha cun zeimlo si. Anih cu a chim i a chim bantuk khan a tuah. Anih kha a holh ngai ko natein khan a thil tuahmi zong khan a Zei kan ti la, minung cu politician si lo kan ti la cu te. Politician pawl hi cu tam deuh khi cu ramkhel lei deuh khi cu holh deuh i ṭuan lo mi khan tampi cu, mah ding ani kha cu, zei kan ti la, cheukhat cu holh lawng kan holh kho ngai cu, zeihmanh ni lo vun zoh tikah khan kut vun khi taktak ning mi a ṭhanchonak kha pakhat hmang ṭung lo cu mu. Mah bantuk pawl kha, mah bantuk hruaitu kha a si lo ni cu, natein khan a holh, a chim ding, a promise kha, election a promise kha a tuah kan ti le cu, mah bantuk rei lawng khi keimah personally khan ka he zoh mi kha si ko. Natein a policy lei kha cun kan mipi hna caah kha cu tlawmpal te a har ngai te. Se, a dikmi se, minung cu uarnak zawn um, uar lonak zawn a um i maw? Atu na van chim na cha in a biachim cu ngakchia lawhnak a um, sinatein kam khat lei ah biachim ning tein thil a tuah maw, pasal ṭha sinak a um hoi. Ka bantuk khan sila atu zong thil ka tuah lai timi kha a tuah. Le thil ṭha a si, thil kan caah a ṭha lomi a va si zongah ka tuah lai a timi kha a tuah i, ka ka zawn bantuk dirhmun ah khan uar a umnak kha a um hmete maw? Cu khaw India, US ram ah ka ruahmi cu tuanbia pakhat ngai a si timi cu US rampi cu rampi cel pakhat a si ko natein, politician a si lomi bak nih, business tama a si kan ti lai cu te, business tama bak nih US rampi president a van simi hi tuanbia pakhat ngaingai a si, vawlei cung dihlak ah maw? A ruang cu hmailei ah kan ram zongah thil a cang te khomi a si i, naingai hi tama pawl nakin hin business tama maw a si lo ah a dangdang thinlung put a ṭhami, a piattami zong hi an um kho le kanmah Laimi ruahnak an cun naingai hi tama a si lomi nih cun ṭuantu a si lo cu ti zong in kan ruah khawhmi le thil a cang te khomi si cu maw? Asinain US rampi hi kan hmanthlak pakhat bantukin a van si vemi cu naingai hi tama a si lomi zong nih president an van ṭuan ko le maw? Tete hi tuan. Sema khan, amah kong kha vun chim sia khan amah zong cu a ram kha dawt ruang khan a ṭuan vemi si tikah khan, khatalei cu kanmah zong hi ralzam hruaitu kan si ve tikah khan kan mipi kha kan dawt ve hna cu mah ruang khan a policy kan fuatmi kha cu Trump khe kan fuat i, sorry, Trump khe a policy vun doh tikah vun voi phan tikah khan Trump nan doh e, banya banya kan ti natein kha amah, ani cu a ram ca ve ṭha cu ti bantuk kan zong hruaitu kan si ve tikah kan mipi ca cu kan dawt ve hau cu, kan mipi harnak kong cu kan dirhkham ve hau cang cu. Mah te kha cu policy kha cu tlawmpal te kha kan voi phan ve hau. Kan ti le cu te. Mah bantuk tikah khan cun, cheukhat Laimi nih cun, nannih he democratic nan si ko le, zeimlo Satan bu nan si, mah bantuk lei khan nan kan te, natein khan kannih nih zong cun Trump zong cun mipi kha dawt ruang khan a tuah vemi kha si, kanmah zong cun mah kan hruaitu kan vun si ve tikah kan mipi pawl harnak kan vun hmuh tikah khan, kanmah kan mipi kha kan dawt ve cu, mah tikah kha cun policy lei kong kha cu tlawmpal voi phannak cu kan tuah ve ta. A si, a si. Nihin kan dirhmun he ka cuanh tikah hin, Laimi cu atu na van chimmi chungah khan a simi cu Laimi cu kan ṭhannak kha Khrihfa biaknak in a rak ṭhangmi kan si i maw? Cucaah cun, nawl, naingan yi lei kap a si ah, leader lei kap a si ah, kha bantuk lei ah principle dirhmun taktak le zeidah zulh awk a si timi kha tahfung kha a tlawm deuh in ka hmuh. Biaknak mit lawng kan zoh tikah khan, kha tikah khan Trump kha biaknak lei kap in a van cawlcangh tikah khan mah kha direct in kan uar colh le kan duh colh. Le khaka zawn tu kha kan mawh lo kam khat lei ah, asinain compare cu kan tuah thiam kha a hau, khaka zawn kha maw? Laimi nih biaknak le i hruainak dirhmun ah leadership ah rampi pakhat i hruainak cu vawlei dirhmun in leadership kha kan cuanh thiam kha hau e, biaknak lawng khan kan zoh awk kha si ti lo le maw? Mah kha. Se, mah ding pakhat cu kan zoh thiam veve mi herhmi cu, kan uar zong khin minung cu kan ahohmanh hi a tlamtlingmi kan um lo tikah khan kannih kha cu a pumpak hi kan duh lomi kha so in, a policy kha, zei kan ti le, minung kan duh lomi si lo, a hruainak kan duhmi, kan duh lomi kha si lo, policy kha, zeibantuk policy dah a suai timi amah a policy cungah khan kan hne duh lomi kha si. Si, si. Kan chim ko cun, mah ruang khan minung kha, khoika politic lei kan zong siseh, vun zoh tikah khan cun pakhat le pakhat khi an i fight timi zong khi tak sin policy kong khi bik khin i el peng kha si ko. I policy tu nih hin zeibantuk hruaitu dah kan siter, zeibantuk policy nih dah kan ram le kan mipi hi a ṭhanchoter lai timi minung pumpak kha si loin policy tu kha si. Mah tu kha vun zoh ding kha biapi ngaimi te si. Mah kha kan zoh thiam ngai te hau. Tu na vun chim bantuk khan te, tak si cun, mah dai te mah cun politic ah cun policy cu a ngei, policy le principle cu a ngei bal lo. Mah te khan, mah thiamthiam khan politician nih zong khan biaknak lei ah kha cun, biaknak lei kong he pehtlai in, doctrine le zei le principle kong le kha a ngei ve lo cu, mah bantuk tikah khan minung pumpak kha zoh an ṭha deuh lo, an policy tu kha zoh ah khan a ṭha deuh cang. Si, si. Ka hin Malaysia dirhmun hi ralzam dirhmun in ram hnihnak a ummi nan si tikah, Pi Mang Hming nih kai a van comment mi hi zeidah an dirhmun a lawh hna timi kan van hal ṭhan tuah la. Legal tein luhnak caah ai line up mi hna, a cancel mi hna hi cu USA a pha ciami kan sining hlun te kha kan i philh ko rua e. Maw? Hi cu USA a ciami kan sining hlun te kha kan Si, mah kong te kha vun tlawm te kha vun let la aw. Ani kha cu mah cu question nak hin statement deuh kha si rua ka ti. Keimah zong cacan Laimi he ka hmuh ding ah hin Laimi tampi kan lungput he, kanmah kan paw khim ah khin, kanmah khi paw ṭam bal lomi kan lo tawn. Pawngkam he a paw ṭammi minung khi a paw ṭam le ṭam lo khi kan theithiam piak tawn hna lo e. Mah tin, kan Laimi hi kan zia he cheukhat khi mam tu le kan kal tawn ruat te ka ruat kanmah he Khrihfabu biaknak cu kan i tik ko natein, Laimi a hlatpi vun zoh hau lo tu he, cheukhat Mirang pawl he zong kan i ton tikah khan tu Khrihfabu lei in ram an kan leng tikah kan i ton ka timi cun, khi ka balance, ka vun evaluation ka vun tuah tikah khan kan Laimi nih Khrihfabu nih humanitarians kan tuahmi he ram Mirang mi tluk in humanitarians kan tuah lo e, humanitarian lei in an khi theihthiam piaknak he kan ngei tuk rua lo tiah khan ka hmu rua, ka hmu ka ti. Keimah ka hmuh ding cun maw, zei ruang ti cun, humanitarian lei vun ti kan luta chin sana, Kawl holh in cun luta chin sana ṭha hmu kan ti le. Minung pakhat, minung sinak zawn ruahnak timi khi kan ngei tuk hrih lo. Atu tiang hi cun mah tikah cun Laimi nih humanitarian level tiang vun kai ding kha cu kan level phan lo. Atu American Baptist Church te hna cu kan vun zoh si ah kha cun humanitarian an ṭuan tuknak ah Africa ram lei tiang an phan. Kawlram a donghnak kan Laitlang Kachin tiang an rak phan cu. Mah bantuk te khi humanitarian le mi harsa bawmhnak khan rak kan tuah. Nain Laimi nih Khrihfabu nih tangka tampi Khrihfabu chungah kan i chia, kan i chia, nihin ni tiang ah Laitlang ah sizung kan sak ma. Doctor pawl la khan kan pek piak ma. Mah nih kan ram transport a chia kan ti a. A cozah rian lawng kan i khinh cu. Mah khi khuate lei ṭhanchonak, rural development lei zong khi Laimi Khrihfabu nih kan tuahmi hi ka thei tuk hrih lo. Mah ti khan keimah ka si tikah khan, mah ruang khan atu USA lei zong siseh, cheukhat Laimi cu USA lei an phan i, Malaysia lei tiang he kan harnak tete hna zawn a kan theihthiam piak rua lo timi te khi tlawmpal te zei le ka ruat ngai te. Zei ruang tu cheukhat Mirang pawl nan rat tikah khan kanmah kan i le bantuk siang kan ngei 400 lei, ngakchia kan fale hi 400 an si. A kan timi cu ziah diaspora Chinmi pen tampi ko cu ziah an i bawmh ṭhan hna lo ma. Ti bantuk kha ziah USA lei cun an strong ngai si. Kachin zong siseh, mah bantuk lei khan strong ngai si, zeitindah an i bawmh kho lo ma ti bantuk kha an kan hal tawn. Anmah Khrihfabu nih khatlei zong khan strong ngai, zei ruang anmah nih an bawmh ṭhan hna lo, an i zohkhenh ṭhan hna lo ma ti bantuk ti kha an kan hal tawn i. Kanmah nih zong cun a kan zoh lomi kha cu zoh lo i, kanmah te mah kan bawmhnak kan kawl ko. Mah nih kan fale an siang kai nain ca khan siang nan rawl ei dingmi ca khan tangka khan kan he, mah ti khan kan he zohkhenh ko ti bantuk le kan vun chim tawn hna le. Mah tikah khan Laimi hi humanitarian le zong si Khrihfabu pakhat a simi nih, a bikin Khrihfabu level ah hi cun humanitarian hi cun fakpi kan tuah a ṭha ve cang tiah kan ka ruat. Humanitarian hi Khrihfabu pakhat i mission ah khin kan i chiah ve cang ah khan a ṭha tiah ka ruat i. Zei ruangah cun cheukhat lawng cu ka vun zoh hna tikah Khrihfabu chungah nuhmei an tampi, ngakṭah an tampi. Nain a Khrihfabu nih khan zoh ti loin khan Cheukhat cu NGO lei tu khan hluai cu, ka khuaruah a khan hor cu. Mah bantuk te hna ka vun si tikah khan cun, cheukhat nih cun khi an mawh ve lo mi cu mah hna vun zoh si ah khan cun ka talei bu nih zei anmah chungkhat an si ruangah khan an zoh ti bantuk he ra ṭhan lai timi te kha mah bantuk pawl khi pengtlang politic hna khan kan kal tak cang ah khan a ṭha cang lai ti ka ruat. Mah tikah mah ruang hin pakhat le pakhat zawnruahnak kan ngei si ah khan cun Laimi cun, zawnruahnak ngeimi te hmanh nih khin pakhat le pakhat i bawmhchannak kha cang ko rua ti ka ruat. Zei na chimmi ṭha tuk. Laimi cu humanitarian lei ah kan mindset, kan khuaruah ning dan kha zei tukpi in zei lo rih lo le a luan ciami ah pakhat ca ka relmi cu Japan pawl he zeitluk in dah an lungput EQ kan ti lai cu, IQ si lo in EQ mu a san. Zeitluk in dah miphun pakhat le pakhat zawn an ruah, zeitluk in dah tilet an ram i a thawh lio hmanh ah khan zeitluk in dah pakhat le pakhat zawn an ruah le mah duhnak lawng an khen dawr te pawl ah thil va cawk ding zong kha tangka a neimi paoh nih ka nei ai pat tiin vu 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 ti cawk lo in mu, amah ei khim ca te cawk le a hnulei minung ca zawn ruah in ti bantuk pawl kha ka rel le kha bantuk pawl te kha thil fate a lo natin kha tete khan kan EQ kha zeitluk in dah a biapit timi kha a lang le mu. Se hika hin biahalnak tuah duhmi hika hin Saya Jim, Malaysia dirhmun kong he a si ah, vei a nai ngai zi a politic view zong a si ah, hal duhmi tete nan um si cun van hal tuah law, nazi 1, a sau cem nazi 1 hrawnghrang te biaruahnak kan van nei lai i, hi lio caan chung te ah hin nan hal duhmi um si ahcun van hal tuah law. Se ka Mang Hnem nih kan van halmi kha a ka van leh ko, ka hal duhmi si ti. Zeilo he, Pa Lian he comment a tuahmi he zeitindah na hmuh ning si? Bang kan leh piak tuah law, hika hin a timi cu, Laimi vote hna nih hin US thimnak hi zero hmanh a hnursuang lai lo dah, Laimi mawhchiat ding tlak zong um lo. Laimi nih va mawhchiat ding tlak zong a um lo timi kha maw? A cheu, mah te kha na hmuh ning dan. Mah ka hi cu Laimi vote kong hi cu ram thumnak lei khin khan an thei deuh la nain khan zei paoh sawng khan keimah le bawm cu ka chung le he USA an um dih caah ka chung le ka nu, ka u an dihlak tiang hi Trump kan vote dih. Mah te keimah ka ruah ning ah kha cun kan ram a chia chung te kha cu kanmah ralzam dirhmun ka vun chimmi si lo maw, citizen level ka chimmi si lo ya. Kanmah ralzam dirhmun in ka vun chim si ah kha cun atu lio kan ram, kanmah kan Kawlram a chiatmi chung te hi cu ralzam ca khin khatalei, zei kan ti la, ralzam zawn ruahmi minung tu he vote free ko si lo timi te kha ruahnak kha tampi cu ka vun ngeih ko, ka ngeih kan ti lo cu te. Nain khan anih chimmi zong kha a si ko, amah zemlo nih a vun comment mi zong khan a hmaan ngaimi si ko men la. Nain keimah pumpak ruah ning ah kha cun ralzam dirhmun ah kha cun kanmah nih vote kan pekmi ti zong hin keimah ruah ning tam tuk cu ṭhahnem ve ko la tiah khan ka ruat ko. Se, hika a comment mi hi Laimi nih an chim ngaimi an hmurka van hmuh pah lengmang mi si i maw, a ṭial duhmi hi keimah van fian ning dan ahcun Laimi nih kan vote mi thamtham cu zeihmanh khi ṭhahnemnak zong a va si ngaingai lo cu. Le Trump kan va ṭanh zongah khan a poi lo ti bantuk in khan comment a pemi pawl tete kha ka hmuh pah lengmang tawn i. Asinain hi zawn ah hin keimah nih a biapi tiah ka ruahmi cu Laimi nih kan vote mi kha a ṭhahnem le ṭhahnem lonak in khan kan lungput tu kha mah kha a maru si deuh tiin khan ka ruah. Kan kaltakmi Malaysia caah zei kan va tuah khawh pek, tuah khawh lo pek, Trump caah zei kan va tuah khawh pek, tuah khawh lo pek ah zeitluk in dah kan lungput ah kan chiah timi kha maw? Zei ruangah ti si ahcun kan theih hnga dingmi pakhat cu se bia i ruah pah ko si law kan caan hi a tawi lai caah maw? Naingan tama pawl zong nih an chimmi cu US ralbawi an si zongah, UK an si zongah an chimmi cu zeidah si ti si ahcun tuni thaizing ka ral a um lo, Tuni ka ral zong thaizing ah ka hawi a si kho timi kha a si cu mu. Asinain kha vial catlang senthen lawng kha si loin a tang deuh ah a biapimi kha Laimi nih khi quote kan lak tikah kan philh tawn lengmangmi cu a tang deuh ah a ummi cu thaizing ka ral, nihin ka kawi timi nakin a biapi deuhmi cu but only for permanent interest ti a si cu. Kha thaizing ka ral, thaizing ka kawi timi nakin a biapi deuhmi cu an i tinhmi cu interest kha a si peng. Mah cucu nainganzi kong zongah a si i business zongah a si. Zeitik hmanh ah thil an tuah tikah nainganzi tama pawl nih ram pakhatkhat an tuk tik zongah interest kha an zohmi a si. Cucaah cun kannih kan miphun zong nih nainganzi ah kan i paih tikah zeidah kan interest a si timi kha kan i fian hau cu. Interest kha i fian loin tako, zeidah kan interest a si, zeidah kan caah kan herhmi a si timi tuaktan loin amah hi ka duh, amah hi ka duh lo ti sawsawh lawng kha pingpalo a si ka ti lai cu te. Kan i fian hau zeidah kan interest a si timi kha. Mah cucu business tama pawl zong an kalpi ning a si i nainganzi tama pawl zong nih a donghnak i an maru cu zeidah kan ram caah a ṭha timi kha interest kha a si peng. Cucaah cun nihin ni ah kan Laimi dirhmun zoh tikah a cung palang lawng kan cuanh i zeidah kan ram le kan miphun caah interest a si timi kha a zohmi kha vei kha bantuk in perspective view a tuahmi kha kan nainganzi level zongah a si ah kan chambau deuh rih rua tiin ka hmuh, mah ka zawn te kha mu. Mah khin, mah ni pakhat cu atu kanmah Malaysia zong hin advocacy kan vun tuah tikah khin atu ram thumnak um leimi nih zong khin cun ka thei ve lo i mah planning tin han an ngei hnga ma cu timi cu, kan Malaysia zongah hin mah ruang khin tukul registration, sorry, advocacy kan vun tuah tikah cozah lei khin nawlnak kan vun tuah tikah khin ralzam nih hin zeitluk tiang dah an ram business economic ah khin contribution kan tuah ve timi tiang kha research te kan tuah hna le mah khan local NGO pawl he khan mah kha anmah cabuai cung phan khawh ning kan vun tuah hna. Ralzam an kan lakmi le migrant atu Bangladesh lei te hna minung pawl an vun lakmi dan kanmah ram, Kawl, sorry, refugee pawl an kan hman tikah an business, an economic hi zeitluk dah contribution kan tuah ve, zeitluk tiang dah benefit an ngah ve timi tiang kha mah pawl kha pek khawh kan i tim peng ve mi si. Mah tikah khan cun khatalei zong khan Laimi nih zong khan cun Malaysia, USA kan phan tikah khan Laimi lawng in tax, cozah tax khi zeizat dah an pek i USA economic ah khin zeitluk tiang dah, zei kan ti la, auche level, zei kan ti la, economic lei khin contribution kan tuah khawh ve timi te hna khi research te hna khi kan tuah rua lo te kan ruat i mah kha kan tuah khawh si ah khan cun cozah lei hmanh khin tam tak zem lo khawh, bia chim khawh cu si men la tiah ka ruat. Zei ruang cun atu Mexico rammi pawl nakin Laimi khi a ram ca contribution kan tuah khawh deuh ma ti lei te hna khi research khi atu he USA lei khan tuahmi um rua lo lai. Malaysia kha cun IDEAS nih a tuah, a cheu khan NGO nih an tuah. A cozah hi a lem i kan lem hna cu zei ruang cun a zei cozah paoh cu ralzam kong he pehtlai an ram chungah siseh, an ram interest, an ram ca interest um lo kha cun zeimlo ko lo. Zei ruang dah tu Donald Trump nih zeimlo atu kan hnu le news pakhat rak kaimi ah khan ni 90 chungah Secretary of Home Affairs, Secretary of State le pawl nih zong khan ni 90 chungah khan punghman update an tuah te lai, amah sinah update an tuah te lai, amah ralzam pawl kan lak ruang khin zei bantuk, zei kan ti lai, American ca interest a si ma si lo timi pawl kha update na kan tuah te lai timi te kha a um rua ka ti. Si, si. Hika hin an comment mi he zeitindah na hmuh ning si? Dawt Iang Hnem nih nanmah CRC le ACR hrimhrim hi dawh nan santlai lo tuk cu voi zong kan in thei hna lo, nan voi zong kan in thei hna lo ti duhnak maw? A thlithup phun in rian nan lo ti si le, zeitin nan rianṭuannak he a thlithup phun in maw nan ṭuan, zeitluk in dah nan voi he nan langhter? Kannih ACR le CRC he ṭha te chim si, unau kan si. unau kan si hna tein kan rianṭuantu ding zong khan voi tampi punghman in one voice in kal khawh kha kan i zuam pengmi si, nain caan caan cun anmah lei kan busy caan ruang khan si ko men lai. Kannih Asia lei, kanmah Asia dirhmun ka vun chim ko le, CRC dirhmun cu ka chim kho theng lo. Nain kannih kha cu kan hnu lio zongah sanda kan piah, sanda kan piah le bang cu cheukhat nih, a cheu nih a kan duh lomi an um, cheukhat nih cun a kan lakhanmi an um. Nain kanmah kan chim bantuk khan kan mipi case cungah khan kan rianṭuanmi kan si. Kannih ni cu kan vocal ngai ko tiah kan ruat i pakhat, mah din Donald Trump policy kong he pehtlai in kha cun kannih ralzam Asia, CRC dirhmun te hna nih kha cun influence va tuah khawh ding kha cun level kha cu kan si rua lo ti khan ka ruat i a biapi mi cun a ram chung ummi bu hna mu, atu um American Baptist Church te bantuk siseh, man BAG, Burma Advocacy Group te hna siseh, atu anmah lei pawl nih khin an biapi deuh lai tiah khan ka ruat i anmah atu ṭha tein American Baptist Church zong siseh, Burma Advocacy Group zong he zong siseh, punghman tein atu he connection zong kan ngei peng ko cu mu. Anmah lei nih zong khan an va kal ve, an va kan chimh ve lai an ti. Anmah lei zong he chimh te an i zuam ve. Mah American, sorry, American policy kong ah kha cun kanmah zong he atu mah bantuk bu ngan pipi zong he khan i ton in bawmhnak hal tam tuk te khan cu kan tuah peng ko. Anmah nih zong khan Burma Advocacy Group zong siseh, mah din American Baptist Church zong nih siseh, zeidah kan tuah lai, zeidah an tuah lai timi, zeidah tuah a herh timi kha cu an theih ve ko. Mah bantuk liang te kanmah Asia, CRC santlai lo kha cun a si rua lo te, Trump a kaimi kong he kanmah Trump policy kong he kanmah Asia, CRC santlai lo cun aa seng rua lo tiah khan ka ruat ko. Nain khatlei cun kanmah ti khawh tawk in Malaysia level zong cun kan ṭuan peng ko i headset tian ti khawh tawk in kan i zuam peng ko. Nihin ni ah hin Malaysia hin Laimi zeizah dah nan um, UN a hmumi zong he pa zeizah hrawng dah nan si cang? Kanmah estimate kan tuakmi ah kha cun 60,000 in 80,000 karlak hi Laimi kan um lai tiah kan ruat. Zeiruangah ana teng hnu khan minung kan karh ngai ti le. Nain UN a ngahmi hi 20,000 leng hrawng si. Mah tikah kan vun zoh tikah khan UN card a ngeimi hi an tlawm tuk rih. A ngei lomi hi an tam deuh. Mah tikah cun kanmah UN card ngei lomi an tam tikah khan community lei hi kan rian a tam. Mipi ca khin harnak kha zong khan a ngan chinchin. Zeiruang cun tu le bang cu nifatin in tlaihkhih um peng cu, mah zeiruang ti si ahcun Malaysia kha tukum khan mah kha ASEAN chairman khan si cang tikah khan atu kha KL area kha tourist attraction khan an tuah an duh i, zei ramdang investment kha sawm khan duh cang tikah khan atu le bang cun kanmah KL tourism nih zeitin kan ti si ahcun cun shelter te hna tuah ula, atu lampawng kam i ummi zudin pawl hna zong khan mah kha nan chiah dih hna lai ti bantuk le khan a ra. DBKL nih le lampi kan thian dih hna lai, mah kha kan hmun kan tlaih dih hna lai ti bantuk khan si. Tikah khan cheukhat Khrihfabu nih zong atu kha zim lo shelter te hna kha tuah khan i timh nain khan pakhat question ummi cun UN nih, mah kha cu UN nih zong kha kan rak kan timi cu kan hnu lio UN zong kan timi cu mah ti si khan cun KL tourism nih mah ti kan fial si khan cun mah tin a tuahmi Khrihfabu hna nih himnak ṭha tein an hmuh khawh nakhnga khan ṭuanvo an lak ve hau ka ti. Zeiruang ti si cun inn chungah tam tuk mi kan chiah tikah khan immigration nih van lut sehlaw human trafficking kan ti lai, an kan tlaih dih ṭhiamṭhiam ding kha si. Mah ruang khan KL tourism nih khan ti hmanh theihpinak te kha kan tuahpiak hau timi kha ka vun chimh hna le ka vun nawl hna le mah khan amah kha kan chimh ṭhan ti lan te mah bantuk lei khan si. Mah tikah Malaysia kan dirhmun cu amah bantuk khan si, a cheukhat nih le zudin le vak khan tam ngai ve fawn. Zan fatin le an i velh pengmi ni a din hna zong um fawn tikah khan mah dia tu le bang ca poinak cun a cozah nih immigration nih pawng, anmah an rammi khan an pawngkam ah Malay nih cu party an cu maw, party pawl an um si ah khan cun rak kan tlai timi tlainak email le phone number te hna khan anmah immigration page tang te hna khan an chiah dih cang hna tikah khan tlaihkhih he nifatin an um peng. Kan ca khan har ngai te mah ding khan a poinak pakhat cu tlaihkhih khi, tlaihkhih lawng si ti lo in atu kha ramdang mi tlaih a tongmi paohpaoh kha cun ṭia zung kha um ti lo, court date kha um ti lo tikah khan direct in kuat kha si. Mah court date um ti lomi he April thla 2024 ah khan announce tuahmi si le November thla khan an hman colh cang. Mah tikah khan atu kha a tam deuh kha cun zeimaw harnak an ton zongah khan a chuah kho lo, zeiruang cun a cheukhat kha cun a dam lo natein man dok nen han ngaihsia khan ṭia zung sin khan biachim khawh kha ngah natein tu khan ṭia zung court date kha um lo tikah khan direct kuat colh kha si maw, kan hnu lio le bang pu chung te hna an tlaihmi le bang kum lo te hna khan si, zaangfah tuk an si. Mah hna vialte he Kawlram an tlun ṭhan lai, chia kha cu CDM te hna cu maw. Mah bantuk te si kha nifatin tlaih khi he, tlaih khi ni le zeitin a rak lut lai ti zong theih hlah. Mah bantuk dirhmun khan kan si. Malaysia dirhmun he operasi he tu lio dirhmun he an hrang rih ko maw, boruak he zeitluk in dah ai thlen cang atu he amah ning te kha maw a si ko? Zeimlo, operasi cu atu kum hi cu atu lio a cian bak ko. Zeiruang cun mah ka tu vun chim bang khan ASEAN chairman vun ṭuan le bang ah khan thianh khan duh. Tikah khan atu he cun a poinak cun Malaysia ka um chung in ka rak hmu bal lo mi ka ti le cu te. Innka a hlan lio kha cu rak um tawn ko natein khan ka rak hmu lo na a sau tuk cang mi si. Zeidah si ti cu inn chung tiang luh hnawi in innka tiang bauh dih i tlaih khih timi pakhat tu he ka vun hmu ṭhan tikah khan ka lung ka lau ngai te. Atu lio cu nifatin bak kan tlaih peng, nifatin tlaih peng si. Sorry, sorry. A cung deuh te ah khan ka han biahalnak te a ummi zeidah si ti si ahcun, registration, Salai Van Khamh Bawi nih a van halmi registration tuahnak kong he pehtlai in tulio Trump phunghrampi ruangah hin Malaysia UN card peknak ah a nuar sual lai maw or a hnursuang lai maw ti si. UN card van peknak ding caah maw? Keimah pumpak experience hi ahcun maw, a hlan 2016 lio rak kai lio zong khan, mah lio khan AC, 2018 ah khan chairman zong ka rak ṭuan e. Mah lio khan UN kha amah Trump administration kha excuses an i lang hai te. Registration kan hal zongah Trump a kai cang i funding um ti lo ti si, tangka kan pek ti lo ti si, mah din resettlement kong kan hal zongah Trump administration ruang si ti si. UN nih cun khi kanmah khi UN card a thar pek dingmi khi an hrial ngai te. Kan ti le cu te, mah ti kan tam deuh khin excuses kha an i lak dih, an i lak ko la. Mah kha a hmaanmi si, mah kha ka lungre thei ngaimi kha si, zei ruang cun atu zong he a vun kai ṭhan tikah, zei ruang cun UN card pek ding sia kha cun, Laimi kha cun, taksi ah kha cun, kanmah kan ram dirhmun ah le kanmah kan Chin ah kha cun ngah viar ding kha kan si cang ko tiah khan ka ruat. Atu hmanh ah khin zei ruang ah kan pek duh lo, zeimlo in seh, funding kan tangka kan ngei lo, ti bantuk khan si peng. Tiah khan cheukhat, anmah cheukhat activist le bang hmanh khan a caan ah an khuaruahhar tawnmi kha si. Keimah ka ṭih ngaimi cu mah he a thih, mah phunghrampi nih hin effect um kho ngai, registration tiang khi effect um kho men timi khan ka ṭih pah. Donald Trump lio ah khan zeitluk in dah Laimi ramleng an chuah khawh? Mah lio khan 8000 tiang pakhat rak ṭhum hna kha mu. Mah ti kha cun number kha cu a show bak ko la, number kha a show la, a lak zong khan a khamh cu khamh lo hmanh ah, ani cu number kha a show dih lai la, process kha an rawl la mah ding khan interview te hna khan tlawmpal a har deuh la kan ti le cu te. Mah a hlan zong kha mah ti khan rak si ko. Zeilo he, aw, hika he biahalnak a van tuah ṭhan le ka na van chim cang rua dah ka ti. Dot. Mah hi cu rak ngai te. Welcome card i cancel mi hi zeizah hrawng dah an si hnga, ruahchannak te nan ngei pah maw? Nan ngei pah rih maw? Hi biahalnak si. Mah he kan hnu lio khan Burma Advocacy Group lei in kan pastor nu khan, Mirang nu khan rak phan ah khan ka vun hal tikah, mah he cu kan tlawmpal kan i ruah hna le a timi cu, amah nih cu ram chungah thawngpang ka theihmi, ka theih ning ah kha cun a ka ti. Khattelei cun a phi zong si kho men, zei ruang cun Donald Trump nih election lio kha nan vun ngai ṭhan a si ah kha cun Biden nih a tuahmi refugee process vialte ka phih dih lai ti a vun ti tikah khan mah kha a phi zong si kho men ti. Nain pakhat lei khattelei nih phuai khan an chim ṭhanmi ah cun cozah tangka hmanmi si lo tikah, mah cu personal, sorry, private sponsor in kalmi a vun si tikah a hrawh lo zong si kho men timi kha, bia kha pahnih in a kal te. Mah ruang khan atu zong kha, cheukhat Khrihfabu nih zong siseh, mah nih a dang lei a phoih pawl nih zong khan, mah kong pehtlai in hrawh lo ding ti hna khan, ca cu kan kuat dih ko. Ti bantuk le khan kan chim ko. Khata lei amah ram chung i lila nih zong Khrihfabu pawl nih zong khan hechiten tei cu an mak ve ko. Benjamin nih a van halmi hi Trump a ṭuan lio le Biden a ṭuan lio ah, zeitluk in dah ram chung, US ram ah an luh khawh timi hi an kan van chim kho hna maw ti seh le kum 4 chung a ṭuan chungah maw? Zeitluk dah kha Trump lio kha cu, physical kum khat a ka lak dingmi a ti hmanh ah 8000 lawng khan a rak chiah rua ka ti mah lio khan, 80,000, 8000 lawng khan rak chiah rua ka ti mah din. Biden kha cu 102,000 tiang bak khan, 120,000 tiang khan, number kha ka lak la timi vun si tikah khan, Biden kha ta, Biden chan kha ta a tam deuh hmanh ta zemlo, anmah, ralzam zemlo kha cun illegal a lutmi he, legal tin a lutmi he, Biden chan khan a tam deuh kan Trump kha cu amah reng khan a lakmi ah khan a number kha tam tuk a ṭhumh cang. Tiah kha cun, a physical year ah ai timmi hrimhrim kha mah lio khan a rak tlawm ngai. Atu zong he zeizat dah kum khat ah zeizat dah ka lak lai timi kha cu atu tiang cu a chuak hrih lo, a chuak hrih lo tikah mah kha cu kanmah zong kan bawh ngai ve te. Kanmah Laimi dirhmun in teh zeitluk dah, ramleng a chuakmi, US ram ah a chuakmi zeitluk in dah ai dan hngalh khawhmi um lai maw? Biden dirhmun ah khan. Biden lio kha cun Rohingya zong khan tam ngai te. Laimi kan tam kan Rohingya khan tam, an tam deuh men la tiah khan ka ruat i, natin, ka tuah zong si kho men maw? Mah kha cun, IOM lei a ṭuanmi ka hawi le khan theih deuh men la. An tam cu kan tam ngai te. Punghman tein a thlacamnak tuahmi din hna zong um, Khrihfabu din hna le bang kha cun punghman tein zemlo, thlacamnak zong khan an tuah, mah ding kan chia kha cun Facebook din hna rak kai peng, kan zuang cang lai ti bantuk te kha tampi um peng ko. Natin tu hi cu zeitin a rah ding kha ka thei lo. Donald Trump chan lio hi cu lucky draw ta kan i chuah te ko la. Me a pauh mi kan kal hna la le, pauh lo mi kan tang ko hna la, mah khan, mah kha kan kal te ko hna la. Se, se, lucky draw deuh pungsan pauh a har deuh mi dirhmun kan, se, se. Se. Siseh, kan biahalnak a dang van halmi hi, Thawng Cung Za Thang nih van halmi hi Malaysia ummi nih Australia kalnak dingah zeitluk in dah an kan bawmh khawh hna timi te hi a biahalnak a si. Malaysia hi cu Australia cu punghman tein an kal peng ko i, natin khan, sorry, Australia lei kalnak hi cu punghman in UNHCR process le, atu, 842 kan timi kha maw, 202 maw si, mah khan, a um, mah kha cun community pawl nih kan phit dih ko hna, mah kha cu punghman tein, kan phih peng ko hna. Tu zong khi Australia kha cu thaizing kip tu zong kal dingmi te hna an um. Anmah Australia kha cu punghman si ko e, a bikin cun, auhtu ngeih kha biapi khatalei nih Australia lei nih auhtu ning kha Laimi cu, Australia kha cun kan vanṭhatnak cu khui le kom ti bantuk, tawung koi, case tel lo pakhan tawung koi, mah khan si ko e, mah ti hna auh khawh si ko tikah khan Australia lei kha cu zeiman phan ding kha cum lo nan kanmah tu nih khan punghman te form kha kan i phih piak ko hna e. Natin pakhat cun kan Laimi piannak kha cun case kan ngei lo mi kha biapi tawn e. Mah hi cu ralzam kan vun si tikah kha cun a si khawh kha cun zeiruang kan rak, Kawlram ah kan rak za, oh, sorry, Malaysia kan rak zam e. Zeitindah, zeiruang ah Kawlram ah ka tlun khawh ti lo timi, ti hna, mah ding khan, mah ti hna pawl kha, kan ngei tawn lo. Mah khan mah ding khan vun tuah chom kha kan hau peng hna le. Mah ding khatalei auhtu zong kha biapi ngai ve te kan ti le cu te. Auhtu kha, khatalei auhtu hna kha, cozah sinah tam tuk leiba ngei lomi pawl an si hau, mah criminal record ngei lomi hna an si hau, mah ding khan, zei kan ti la, inn le lo ṭha ding ngeimi hna khan an si khawh ahcun a ṭha deuh ta, mah ding citizenship a ngahmi an si kha cu ṭha ngai deuh. Australia kha cun zeihmanh piannak cu um lo, punghman te si ko. Si, Australia lei cu normal te a si ko he. Salai Van Kham Bawi nih a van halmi hi, Ha? Ma sim aw. Oh, wait, mah hi sorry lo. 2017-18 card chuhmi tampi cu ngah ṭhan kan si rih lo i, auh ṭhannak ah a hnursuang ve men lai maw? Timi kha a biahalnak si. Okay, mah kong he kannih atu ACR he kanmah he fakpin mission kan i chiah e. Zei ruang ti cun mah 2017-18 ni ka chumi hna cu mah Trump phunghrampi in a thi ding, a thi awk ah ka ruat lo. Zei ruang ti mah hi Trump policy he aa sai lo, mah hi UNHCR policy he aa sai mi si le. Mah ka chumi hi tam deuh kha cun kanmah nih kan hmuh ding ah kha cun unjustly mataya ka tingmi kha kan ruat, kan rak hmuh mi si. Zei ruang ti mah lio kha UNHCR hi atu tiah anmah hmanh nih bia kan leh khawh lomi cu refugee determination a tuah tikah khin individual case man a zoh, country of origin man a zoh timi kha bia kan hal. A caan caan anmah an kaltu ding hmanh mah hi a conflict peng. Kan chumi kha nan ram a ṭha cang ca khan Kawlram ah tlun cang u timi kan chu. Paletwa mi kong kha vun chuak tikah khan Paletwa ram kong a buai lio khan Paletwa mi ta, but sin Paletwa mi hi zei ruang nan pek lo kan ti sia kan ti ṭhan ah le individual case kan kal, pumpak case kan kal ṭhan si, kan kal vun ti tikah khan anmah le anmah an bia lila mah kha voi tam tuk bia UN he zong kan el mi kha si. Nanmah nan mi pe determination policy pe, nan policy pe a hmaan lo he, nanmah nih pe ṭha tein zeidan nan i tlaih timi, nan i fian ṭung lo timi kha tam tuk caan caan ka ti tawn mi hna kha mah kha si. Zei ruang cun mah 2018-17 ka chumi hna he nan ram a ṭha ruang va tlun cang, va kir cang timi kha cheukhat tampi case a ṭha ṭha, case fak tak pawl um ko na te, mah lio kha ka dan chuh ve hna. Atu ram a vun buai ṭhan tikah mah hna pawl lung ah an pek ṭhan awk kha si. Lung ah a tlai bak lo hrimhrim kha zei ruang anmah a si khawh kanmah man khin nawlnak ca va ṭial len khin hau lo. Anmah kurai hmanh nih khan vun kawl dih ṭhan i pek dingmi kha zei ruangah number 10 anmah chungah mah pawl, mah hna vialte pawl an data, an konglam vialte um dih cang. Anmah he UN ah khan register rak si cia cangmi an si tikah anmah caah kha cun a thar in tuah hau ti lo. Direct kat kha print piak sawsawh lawng kha si cang. A thar interview zong tuah hau ti lomi pawl kan si. Mah ruang khan keimah ka hmuh ding ah cun mah 2018-17 lio i kat rak chumi hna hi cu Trump policy he cun aa sai lo i mah cu UN palh ruang khan rak tuahmi thil kha rak si tikah khan kanmah Laimi cu Trump kong hi vun chim ding si ah kha cun ka vun kir ṭhan ko la le a tlawmpal ka lungfahnak te ka vun chim la. Zei ruang ti cun mah 2018 lio i a tuar taktakmi he kanmah sinah tam tuk an ra. Mah he cheukhat kan Laimi upa nih zeitin nan te UN nih pe interview tuah cang hna le an interview an sung ruang ka chumi lawng te an si. 1000 le, sorry, 16,000 minung, 16,000 hlei minung cu ma interview an sung la. A si kho lomi si. Mah ruang kan Laimi cheukhat hi UN lei kha an dirhkhamh tuk. Kan vun zoh tikah mipi ca advocate si loin mipi caah represent, mipi kha represent si loin UNHCR tu kha represent i mipi lei tu kha sual kan phawtmi cheukhat hruaitu kan um mah khi kei cun an ka duh phun si lo. Zei ruang ti mah 2018 lio hrimhrim kan chumi kan vun zoh si tikah khan kanmah Laimi chungah 16,000 leng bak kan an chumi hna cu mu. Atu an pek ṭhanmi hi, kan an pek ṭhanmi hi ṭawat a cheu an phan ma kan thei rih lo. Tu hi kanmah nawlnak ca kan ṭial thluahmah, an pek ṭhan thluahmah ko natein cheukhat khan pek rih lo. An tang rih. Atu zan follow up kan tuah chap rih lai. Zei ruang ti cun mah hi cun Trump policy aa sai lomi si. UN nih hramhram in kan rak chuhmi si tikah atu le kan ram a buai cang tikah aho paoh he tlun khawh kan si ti lo tikah khan mah hi cun anmah UN hmanh nih khan vun kawl rak pek ṭhan ding khan anmah ten hmanh khan rak rai rak pek ding khan si. Kanmah Laimi nih va kal i va ṭan si le ning zong khan hau le hau mi a thil ka ruat lo. Direct hmanh in khan kan pek ṭhan ding pawl khan an si tiah khan ka ruat. Mah ruang khan mah hi cun mah kha Trump policy kha excuses an hman siak cun UN a palh la. A mandate zong he, amah a mandate he zong ai kalh la. UN nih a kalpi mi a mandate he zong 2018 zong khan ai kalh cang, atu zong he ai kalh ṭhan la. Mah ruang khan mah he vun hman siak kha cun a dongnak khan tia yung tiang i kai lo lo khan hau cang. Tu ruang khan tiang khan kal hau mi si. Mah ruang khan keimah ruah ning cu mah hi cu pek ti ṭhan ko tiah khan ka ruat. Si reng, vei kat an chuh piakmi hna an rak tam tuk cu te. An tam bak. Atu lawlaw se dirhmun cu Trump nih atu lio dirhmun ahcun refugee lak ding, hrawh ding le deportation kong chim loin kat a hmu ciami a van zuang hnga dingmi zong kha cancel dih a van si tikah mah kha tlawmpal te overstep deuh kan van ti lai cu te i ruah lomi maw? Deportation ka tuah lai timi kha a si. Kha pawl kha cu illegal cu deportation a tuah ding a si ko cu ta. Timi kha zapi thinlung ah cun automatic in ruahmi kha a si ko. Natein a van zuang hnga dingmi legal tein a lutmi, a ngahmi, a van zuang colh ko hnga dingmi zong cancel a si tikah mah kha mi thinlung tlawmpal te a van doh deuhmi te kha van si. Atu cu kha bantuk dirhmun a van si tikah a fiangmi cu US ram kha cu hi hnu kum 4 chung hrawnghrang kha cu van luhnak ding kha van har deuh lai caah khan Australia lei ah hin ruahchannak a um deuh i Australia lei biahalnak ah hin van i mer tuah usih law mu. Australia lei biahalnak a van tuahmi hi Salai Van Kham Bawi nih Australia lei auhnak kongah tangka thazaang in auhnak le laknak ah hin teh zeizah hrawng dah a dih, cun sau teh hngah a hau maw? Cun sungh teh a um maw? Interview ti bantuk ah teh a harsa tuk hnga maw? Host nih rak kan halpiak ṭhan ta law, okay, mah kha biahalnak si. Tangka auh hi cu keimah ka theih ning ah dollar, keimah sinah cu tam deuh khi cu tangka auhnak an tuah tikah khin form lawng khan kan phih piak zel. Keimah nih zong khan frank ka timi hna cu Malaysia lei zeihmanh kan tuah kho lo natein nanmah Australia lei tu nih khan tangka he khan acozah direct, anmah sini hlan in siseh, mah nih khan tangka tun ding vialte kha amah tein rak tun ding le mah te khan auh kha si, mah ruah khan kanmah nih cun mah ka hin form lawng kan i phih piak hna le kan ti form tu kha kan phih piak hna i a tam deuh kha cun thong, anmah USD 30,000 hrawng cu dih rua ka ti mah kha. Sung cu um e. Sung cu um tuk ta. Interview. Natein nan sungah khan tangka nan ngah ṭhan ti a lo. Mah ruah hi kei cu ka timi hna cu atu UN card a ngeimi hna an si ah kha cun mah tein anmah chungkhar he aa pehtlai taktakmi an si ah kha cun mah nih kha talei e a auhtu ding credit te hna a ṭha a si ah kha cun zeiruang ah tangka dih in cun mah tein nan i auh la, punghman tein nan tuah ko lo ka ti. Mah nih khan tu lio hi Australia zong he kha talei ah cun minung ah kan chah tuk cang, a sawm kan tam tuk cang rua ka ti. An process hi a rau pah, a rau thluahmah kan ti le cun. Atu lio le a rau tuk e, cheukhat le na catialmi a hmaan rua lo ti ti. Laimi cu kan lungrang tuk lo. Cuti si ahcun teh, mah hihi si, Mangmang Salai nih a van halmi hi biapi rua dah ka ti. UN card a ngei lomi CDM khi Australia lei unau le nih auh khawh a si maw ti a si. Mah CDM hi atu card chuhmi ti bantuk zong kha an i tel hnga cu maw? Le auh khawh an si maw? Auh khawh si ko, auh khawh si ko. Natein pakhat cu ramdang mi nih kan lak tikah khin, atu sanda piahnak i tel te bantuk, dawhlan i tel te bantuk hi cu tlawmpal hi cun biahal kha a tam ngaite. Anmah cheukhat cun rak phan tharmi hna kha a thei lomi hna an um le. Kei cu CDF zong pei ka rak i tel bal ve cu, mah nih khan training zong pei ka rak kai bal cu ti bantuk lei khan UN kha phit an i tim. Kei ai, no, no, no. Mah nih na chim la lo. A ngah lo. Vun khan vun dit tan. Zeiruang cu mah bantuk lei a telmi hna an si ah kha cun an ram ca khan threat cang cu security, an ram security ca lo chung kha ṭhihkhai cang cu anmah, mah bantuk kha cu a har ngai te mah ruang khan, CDM si zong khan case kha kan zohpiak ṭhan hna i, protest ah khan lamzawhnak khan ai tel timi lei khan cun kan kal la ka ṭuan duh lo ruang khan, rian ka kal lo i mah bantuk lei khan kan ti. Nain auh lei kha cun, an dam kha cu case ko si le auh lei kha cun unau nan si paoh kha cun auhnak kha tuah ding si ko. Yes. Card nei lo zong. Card nei lo zong tu kha, pohman ten. Mah kha card nei lomi kha amah, temporary card ti phunphai te khi cun neih hau lai tinak si cu te. UN card taktak si loin temporary card te khi cu neih hau ma? Hau lo, community card te khan tuah la le, online sawknak khan an tuah la. Atu ah Sema kong he pehtlai in, ai van pehtlai ngai lo na te khin ka van theih ve lomi cu US Welcome Corps kha amah form le zeilo website um ning ah khan cun, UN card a nei ciami maw? UN card a nei ciami kha lo chungkhar nih auh khawh si ti si le. Nizan khar lai tiah khan ka van theihmi cu UN card a nei lomi zong, temporary card a neimi zong kha an auh hna i a phanmi zong an um ti a si. Le mak ka theih bal lomi a si. Kha kong kha nangmah zong nih hitin na van theihmi hna a um pah ve maw? Ai pehtlaimi cu si lo natein. World Cup khop lei ma. Delhi. World Cup khop hi UN card, Malaysia he cun UN card ngei lo cun a har ngai dir wa te. A hlan a rak thok ka kha cu fa timtu an fale UN card ngei lo kha cun an rak tuah, UN i khan an rak benh piak hna i khat temporary khan an rian an rak tuah piak tawn hna natein a hnu ah khan Laimi kha card ngei lo kha OP interview level hoi ai benh mi khan rak tam pah rua. Mah khan hnu lei kha cun UN card ngei lo kha cun a har ngai te. Lei khan kal thluahmah e. Van hal duh fiang deuh mi cu UN card a nei bak lo mi kha maw? Mah kha US ram ah khan welcome khop in khan a chuak mi na theih mi an um ma Malaysia in? Tu tiang ka theih bak lo e. Se mah kha chuak mi an um ti si i. Nizan lai tan ah khan US ram ah an phaknak cuka cu a si timi zong kha ca a ka van kua mi khan um mi maw? Mah cucu ka khuaruah a har ngai mi si, zeitindah UN card hmuh loin Tayawin a si rih lomi cu zeitindah an phak ning a si timi kha maw? Na van thei fiang hna maw? Malaysia dirhmun zongah cu bantuk cu a chuak mi an um hna maw timi kha atu cu a va dih cangmi si ko natein. Mah bantuk cu ka theih man lo e. Se kan biaruahnak donghnak lei ah kan van kal ko la le atu cu atu dirhmun kha US ram si ko le. Te, mah ka te biahalnak pakhat te um le ka vun leh kho ta lo. Seven le. Salai Van Kham. Asia community nih sandah piah ruangah UN nih kan Laimi case ko an kan chiah mah ruangah normal in a kal kho ti lo tiah mipi nih an chimmi an um pah i a si maw? Nanmah lei in teh mipi sinah fiang ngai in bia lehnak nan kan tuah kho lo maw? Okay. Pakhat cu UN nih mah bantuk in thil tuah a ngah lo. 2018 lio sandah kan piah cangmi si i, mah din pakhat atu hi Asia nih sandah kan piah ruangah, atu kan mi Asia nih kan tuahmi khi kanmah Asia hruaitu biachahnak kan tuahmi si lo. Kanmah Central Committee kan ti bahu nih agenda an rak chuahpi, mah nih case an rak chuahpi kan tuahmi si. Mah din khan nizan ti ni town hall meeting lio zong khan anmah UN hmanh nih proud tuk tein mipi le nih mah din security kong ah nang rak kan chim ruah security zong kan thlen dih cang. Ti bantuk hin khan mipi voice kan ngai timi khan nizan zong khan langhter dih. Mah din case kong hi cu, mah khi cu, mah din kan timi kha cu Asia kan fuat i Asia backstop duh ruang khan si men la tiah ka ruat i zei ruang ah tu ni tiang UN he zong punghman te kan i chon ko, UN he zong punghman tein kan connection zong a ṭha ko, tu ni tiang case kan ṭialmi zong siseh, ṭha te kan leh, punghman te kan tuah, kan ngei ko mah din pakhat. Atu ni tiang UN nih Chinmi case a hnu le kan chiah timi hi cu tette um seh cu ka duh ngai te. Zei ruang cun tu ni kanmah nawlnak ca kan ṭialmi zong appointment ngah thluahmah ko. Mizaw lei zong kan ṭialmi zong appointment ngah thluahmah ko. Mah din pakhat cu ralzam hruaitu a ṭuanmi nih freedom of speech le freedom of expression timi hi cu kan theih, kan respect a hau i UN nih zong kan respect mi si. Mah din mah bantuk kan chim tikah kanmah kha dan nan kan tat phunphai in khan an vun tuah sia kha cu zei ruangah Rohingya khi zei ruangah hnu an chiah ni lo. Rohingya le bang cu khi anmah zemlo tiang pen kai dih ko cu. Khi an fence tiang khi a cunglei tiang pen kai dih cu an kai mah tuk tiang sandah an piah ni tiang UN Rohingya cu mi hmai ṭhan ngah peng ko. Kanmah nih kan chim Zei ruangah dah Rohingya cu cutluk in a si komi cu mi hmai ṭha an ngah ning si? Annih hi OIC funding kha a um i mah kha UNHCR timi cu funder political opinions influence in kalmi khan si. Mah nih tu Asia nih mah nih sandah kan piahnak kong zong hi kan mipi hna kha UN, zei kan ti, security nih kan kal hna le kanmah nih kan timi cu a fair ngaimi a si. Zeiruangah cun ralzam caah rian a ṭuanmi security pakhat nih ralzam case a theih hau i, ralzam khi respect a tuah tu hi amah nih pakhat cu refugee case pakhat cu security pa sawsawh nih assess tuah ngah lo, anmah of professional trained case worker pawl nih rak ṭum lai assess tuah hau. Mah kha si mah ti khan mah he a hawi na a chim timi cu ka thei bak lo i mah kong he cun lung ah a si hrimhrim lo i a ni ni tiang kan case punghman tiang kal ko kanmah ACL le cu a dang committee le cu ka thei lo. Atu ni zan ti ni zong kha phone kan chawnh dih hna i kanmah sin a nawlnak ca ṭialmi zong siseh kan nan ngah ma ngah lo timi kan ṭial. Cheu cun ngah dih ko, a cheu kha cu anmah zem lo a ngah lomi te hna zong khan an um pah kan ti le cu te. Mah ruang khan UN nih ralzam pakhat fuat ruangah case an hnu a chiah timi kha cu ka pom phun si lo. Amah din a tuah si khan amah zong a mandate khan a kal khang la. Mah bantuk an tuah si ah kha cun, mah bantuk in an vun chimh si ah kha cun, mah bantuk in an vun chimh si ah khan a chimtu he khan cang dela i tawn lawlaw i UN kha vun chim la, mah ti na kan tuah kan ti si ah kha cun, a ziah kan i tuah rung mah ti, ziah anmah nih pei mah tin chim ko cu ti bantuk lai khan anmah man kha accuse tuah khawh kha si. UN cu mandate a ngei, kanmah nih zong sannak kan piah tak ACL zong he kan ṭuan hlan ah UNHCR mandate khi study kan tuah hmasa i UNHCR mandate khi kan theih ve. Mah ruang khan kanmah kan case kha international nih theih hna seh timi kan duh ruangah zei ruang kanmah kan timi cu zei dah si, kan ACL nih kan kalpi mi cu advocacy system le representation system in kan kalmi si. Zeitik hmanh ah mediation in kalmi kan si lo. UNHCR le kan mipi lakah rawlremnak tuah nih kan kaimi si lo. Kan cu kanmah kan mipi hna caah lawyer bantuk in represent tuah i advocate tuah piak ning kanmah kan rian si. Zei ruang ti cun UN nih hin atu he zeidah kan ti ti si ah cun ana ting hnu ah tlangcungmi vialte nan case nan i lo, nan i khah ding kan ti. Kei cu ka pommi si lo mah kha. Zei ruang ti cun atu he kan vun kal tikah cheukhat tlangcungmi nih political influence in an kal i ralzam dirhmun man an kal ti lo, ralzam opinion an kal lo. Kan nih cheukhat lo ralzam kong hmanh a sei uan sa min si lo. Nan kan Laimi cu kan harsa, kan sifa. Population, Malaysia le population a tam bik pahnihnak kan si. Mah bantuk dirhmun UNHCR kanmah kan mipi lakah rawlremnak tuah kha kan rian si lo. Rawlremnak kan tuah tikah keimah ka chimmi cu zei dah si cun, ni ralzam, ral a buai mah ti sin zei ruangah Rohingya kanmah he ai khah ding kan chiah lo. Pakhat mu, kanmah le Rohingya case le kanmah hi teh zei ruang dah ai khah ding kan chia lo. Rohingya cu victims of genocide an ti. Mah ruang mithmai ṭhan pek. Tangka an ngei ruang mithmai ṭhan pek. Kan i Laimi cu zei ruang dah tlangcungmi he kan chia. Kan hnu le CHR le kan upa pakhat he kan i ruai, ka uar ngaimi cu, a ka chimmi cu zong a lung zong a fah ngaimi cu, Laimi cu kan sifak, kan harsa, sorry, kan harsa tuk kan ti, midang tlangcungmi nih ei awk kan ngei lo timi cu voksa, sa le ti bantuk, sa, arsa ti bantuk an ei khawh lo ruang ve, ei awk kan ngei lo. Kan i Laimi cu ei awk kan ngei lo, ei awk ngei lo bak kan si. Ti mah nih a dang tlangcungmi nih sikunak damlonak, sikunak kan ngei lo, ti sin operation hna, major operation an tuah kho lomi pei sikunak kan ngei lo. Kan i Laimi cu kan sifah tuk ruangah, zei kan ti la, kan zaw hmanh ah tisa ding in puan i vorh i a itmi kan si. Mah bantuk dirhmun ah na vun ting i ral vun tho. Zeitluk na lungfak si mah din a donghnak bik ah UNHCR nih World Conflict, Refugee kong World Conflict presentation a tuah lio Thantlang a ciam dih, zei ruangah dah a telh lo. Midang pawl Middle East lei pawl zei maw pawl a langhter dih. Zei ruangah dah Thantlang kanmah Laimi kong, kanmah Laimi kong zei ruangah dah a telh lo. Mah tikah khan, mah pawl hi kan vun zoh tikah khan, kanmah kan Laimi hi tlangcungmi level kha mah kan chiah la. Kanmah kan timi cu ACR cu zeitik hmanh ah tlangcungmi, Tainda hruaitu kan si lo, kan cu Chin Laimi hruaitu kan si lo, Laimi case tu hi a bik in kan chim lai. Kanmah kan Laimi hi zeimlo kha kan si lai. Zeiruang kan nih hi level in a level khat kan chiah a si ah kha cun, okay, kum khat ah bawmhnak bia tampi ka chim lo. Kum khat ah minung, Kawlram i 100, 100 zeimlo UN kan ka pek lai vun ti si lo. 50 khi Rohingya nih full nih a ngah la, a ngah ding ka ti chiami si. Mah din 50 khi Kachin, Kayah, Kayin, Chin a kan ṭhenter dih lai, 10%, 10% cio lo khan kan ṭhenter lai le. Kan i Laimi cu zeitluk kan harsa, zeitluk minung kan tam zongah a dang Tainda ai khat ding khan kan chiah la. Keimah ka timi cu ai mah kha cu a fair lo. Mah ruang kan nih cun Rohingya diah Laimi kan si hau. Rohingya nih 50% a ngah si, kanmah Laimi nih 30% kan ngah ve hau. Mah nih a tang 20% kha dang Tainda i share hna seh. ka timi kha si. Mah ruang mah kan kalmi si. Mah ruang ha hin Laimi cun kan zong kan chuh, ho tlai dah UN ka chuh bal, ka tam pek cangmi zeitin an chuh bal. Interview an sung i an chuhmi kha poi la, mah kha chia ko. An li, fraud ruang an chuhmi si. Natin, zei ruang dah nan ram a ṭha cang, va tlun cang ti ka tam kan chuh. Ho tlai dah an chuh bal. An chuh bal ṭung lo. Nizan ti ni kan Laimi thawnginn ah, kan nu pakhat thawnginn ah thi. UN nih zeidah chim? Zeihmanh chim ṭung lo. Mah din pakhat ah Malaysia din Rohingya pawl he NGO le dang pawl nih khan usa an pe tuk. Kan i Laimi kan pe lo. Mah bantuk dirhmun ah kanmah upa nih hin kan Laimi mipi hna he upa usa kan pe ve hau cang. Midang nih usa kan pe lo, zei ruangah chawva kanmah Laimi caah funding pakhat hmanh ra lo UN lei khin. Rohingya caah a ra khan mah ruang khan NGO pawl nih siseh, midang pawl nih siseh, chet tiah khan Kawl nih cun tu muai, tu muai khin an zohkhenh hna. Kan i Laimi cu mah bantuk in an kan dawtu ding le an kan zohkhenh ding, an kan dirpi tu ding khan an um lo tikah kanmah te khan kan fight hau, kanmah te khan zeim lo. Kei cu mah ruang UN khi rian a ṭuan ko e, kan i theihthiam piak ko tuk e, bantuk lei hruaitu kha cu Laimi hruaitu, Laimi upa hruaitu pakhat si ko bui, a UN nang cu rian te na mak tuk e, kan i theihthiam tuk ko e, kan mipi hi kan si kho lo e, ti bantuk a timi hruaitu kha cu kei cu sorry bak si. Mah bantuk minung he rian ka ṭuan ṭi kho lo, keimah ka dirhmun ah cu mu. Laimi hruaitu cheukhat mah bantuk kan um cu, zei ruang kanmah nih kan mipi nih kan ngah dingmi kan covo, kan mipi nih kan duhmi, kan himnak, kan mipi nih an ngah khawhnak ding caah a ṭuan dingmi kanmah kan rian si. A can UN nih kan fuat ko lai nain kanmah hruaitu kan fuat ruangah mipi kha UN ka pek te lo timi kha a sai lo. Zei ruang facts in UNHCR protection timi cu facts in a kalmi si i, minung pumpak pakhat tonmi siseh, ram dirhmun in siseh, facts in a kalmi si. Mah facts tu kha fak deuh represent kan tuah thiam kha kanmah kan rian si. Mah ruang hruaitu pakhat nih cun kan chim lai, fak pin present kan tuah lai, policy tu kha advocate kan tuah chap lai. Zeitik hmanh ah kan mipi nih atu lio dirhmun ah UNHCR le kan mipi kan lakah kan mipi nih an herhmi cu, kan mipi nih mediation a herh lo, advocacy kha a herh. Zei ruang cun headset tlaih kir UN kan a ngah lomi kan tam bik. NGO nih zeihmanh kan dirpi lo, zei bantuk activity kan konglam an chim lo. Atu acozah nih policy rak chuak la, a te chim Rohingya lei lawng kal ko la. Mah bantuk kanmah nih voice out kan tuah la, tunai pakhat nu nih, kan biahaltu nih kan timi kha, nan voice kan theih bal lo timi kha. Can can kha cu an kan ti ding zong khan si ve ko ka ti. Zei ruang kan au lo te. Laimi kan au lo te. A aumi kan Asia nih kan vun au tikah kanmah tu kha UN rian a ṭuan ko e, nanmah min ṭhatnak keimah le bang kha cu James cu amah mi pumpak min ṭhatnak duh ah khan tuk a tuah ko cu, ba min tuk le kan ti nain mah bantuk i lampi hmai lam zo va zo i ka min ṭhat ding sia kha cu, thong man ah kan phan khomi kan si cu, nain khan mah bantuk khan zei ruang kan tuah, kanmah min ṭhatnak ding kan tuahmi si lo, mipi harnak kha kan nifatin kan theih tikah keimah nih ka ti tawnmi cu, keimah kha cu ka chungkhar cu ramdang an phan dih cang. Keimah kha cun zei bantuk bawa ka phan zong, zeimlo ka mah ka rian cu ACR ah hruaitu pakhat ka si caah ka rian cu ka mipi hna himnak ding caah khan ka rian si timi kha mah ruang khan cheukhat nih cun ba zei ba zei ba kan ti zong khan kanmah Asia nih cu kanmah kan kalpi mi cu kan ralzam kan a ngah lomi population he ṭhumh khawh deuh si selaw timi tu kha kan i zuammi kha si. Mah ruang khan kanmah tu kha atu nai Salai Van Kham Bawi nih kan halmi ah khan vun leh ding si ah kha cun, mah ding a timi hna kha cun UNHCR mandate le thil a kaltu ding kong hi a theih lomi khan an si ko lai ti kha ka vun leh duhmi kha si. Mah khan bia zong kha tlawmpal deuh vun sau pah kan ti la cu te. Mah ding atu lio Malaysia kan dirhmun khi ka vun chim duhmi kha si. Si, Malaysia nan dirhmun a van chim le a chungah a tuarmi nih khan cun nan van tuar ngai le acu lio ah Rohingya te pawl bantukin support tu kan nei lo na van ti le acu chinchap ah kanmah le kanmah zong kan i support rih lo tikah khan ruah awk ngai um tinak si cu. Cu he pehpar in ruah ding pakhat ummi cu hika hin a cung deuh te ah khan comment si lo na tein maw? Comment pek si lo na tein mah hi he Laimi ruahnak ah a um ngai le mah te he na hmuh ning dan kan van hal duhmi cu hika hin Joshua nih hin replies to a ti le Joshua khi ho dak a reply mi si. Keimah thawk in Laimi cu mifim lomi, mi ralchia kan si le kan ram caah rianṭuan ve loin zaam dih kan i tim le ram nei lo miphun tlau kan si kho ko hi. Okay. Hika zawn ah hin Laimi ruahnak a dangdang zongah hmuhmi cu a ram thumnak ah a chuakmi hi kan tam ngai ko cang, kan za ngai ko cang maw? Kan ram kan chuahtak dih si ahcun a ṭha lo. Cucaah cun kan ram zongah um ve ko hna seh ti bantuk tete kha a si. Cu ruangah cun hi kan chuahmi hi tlau dihnak lam zong a si kho a ti bantukin zeitindah na hmuh? Cu khawh cun a ram thumnak a phanmi nih hi tluk hi kan phan cang ko le a tangmi hi cu an rat lo zongah a poi lo maw? Ram hngaktu zong um ve ko hna seh. Hi bantukin kan bia kan chim, asinain a karlak ah khan le atu kha 80,000 reng lo Malaysia lawngah maw? Te khan tartahak in khan a ummi kha kan um ko fawn. Cucaah cun kha bantuk mindset ruahnak kha zeitindah kan miphun cungah khin kan ruah awk a si tiah. Hmasa bik ah cun atu a vun lehmi kha amah zong khan ka uar ngai tiah biachim ti kha ram le miphun khi khua saupi ruat in kan hmailei ca khan vun ruat le amah ruang khan si pah le, natin pakhat cu ralzam timi he minung kan hmailei ca kha cun kanmah nih khin nawl, thimnak nawl kha kan nei kan dal. Cute cheukhat kha hlan zong ka rak hmuh tawnmi cu zam hlah u, zam hlah u, chungah um u, te Malaysia le rak zam hna zong khan soisel te bantuk kan um e. Minung he kan pakhat le pakhat kan dirhmun he kan i lo lo tikah khan pakhat nih ralzam dirhmun a vun kal tikah zong khan soisel ding khan ka ruat lo. Natin biapi mi cu kan ram kan chuahkehnak tu kha kan philh lo ding kha biapi ngai ti khan ka ruat i hmailei zong hi ram vun ṭhat tikah khan hetchet tiah khan kan ram ṭhanchonak ramdang lei nih zong kha tulai ka vun chimmi humanitarian a herhmi kha nation building lebang cun ram hi vun thlen nation building lebang cun kum 10 cu amah khan sila cu mah kha kan nih midang tainda pawl nih kum 10 an i lak ding hi kanmah ramleng phanmi pawl nih zong khan i fawt tom in kum 5 chungin nation building kan tuah khawh lam ah timi tu kha i challenge deuh ding kha biapi ngaimi si. Kan ram chungin kha cun kan dih lai ti ka ruat lo. Zei ruang cun dih ding sia kha cun Israel miphun lebang kha cun rak dih cang la cu mu. Mah khan si, mah ruang khan mah tiang kha cun zeimlo lo natin khan atu vun chim bang khan a biapi ngai ve mi cu kan ram kha kan philh la lo, kan phannak paoh khan hetchet tiah khan kan dirhkham ṭhan lai, mah ding khan hmailei zong siseh, nation building vun phan tikah sizung te hna zong sak hau lai. Mah ding ram chungah zeitindah ei le din ca, zeitindah sau an ei, zeitindah kan mipi ca, kan mipi nih him tein an ngah, tlamtling tein an ngah khawh lai timi tiang kha tampi kan tuak hau. Mah bantuk lei tu ah khan nation building zong kha tu tiang kha, atu ah khan Trump a vun kai le siseh, mah ruang khan China khan tlawmpal te ah zei lo, Trump ah kha cun keimah ka ruah ding ah kha cun Kawlram kong kha tlawmpal te affect si ko men le te khan ruahchannak cu ka ngei pah ngai te, na te ka pol zong si ko men le mu. Mah te si khan nation building lei zong he tu ah hin funding kha tam tuk i chia khan kan hau te la, zei ram chung ummi nih kha cun an tuah kho lai tiah khan ka ruat lo, zei ruang anmah zong cun raltuk he an si, mah ding khan sifak he an ummi si tikah nation building tiang hmanh ah a donat ramleng mi nih khan ṭuanvo ra lak ti kha si te lai tikah khan mah lei tu kha i zem lo i kan miphun hi cu kan hlawt lo kha biapi ngai te. Keimah zong cun Lautu ah ka phan bal lo, kan khua zong ka phan bal lo, ka hmuh bal lo, nain kan nu nih nuhmei fa ka si ko nih kan nu nih kanmah kan khua holh thiam ding tiah ka chim thiamthiam mi si, khua ka phan zongah khan mah bantuk chimthiam kanmah kan identity kan holh siseh, kanmah kan nunphung te tu kha cu kanmah kan te le fa tiang kha zem lo i cawnpiak khawh si selaw, mah nih kan miphun tu kha punghman nih kanmah nih khan kan dirkham peng, kan kalpi peng ah kha cu kan tlau theng lo tiah khan kei cu vun chim ka duh le a bikin cun kan ram tu kan philh lo, kan sak ṭhan te lo, zei ruang cun ralzam timi cu a har tuk. Ramdang va zam zong hi a har tuk, kanmah nih kanmah kan zam khawh ko nain kanmah bantuk in a zam kho lomi nuhmei fa, mi sifak tampi khua chung an um. Kei le bon ka theihmi ahcun kan hnu le Christmas lio, a hlan Christmas ah khan ka rak theihmi cu zeidah si cun cheukhat cu nih Christmas ah khan an khua ramleng lei nih khan khi chet tiah Christmas laksawng tuah, Christmas puai te hna rak tuah piak hna tikah cheukhat cu mah bantuk lio te hna kha cun khi lo ah khan an kal hna le lo tu khan anmah te khan an va um ti bantuk zong thawngpang kan va theih tikah khan lung ṭha lo ngai ta. Mah bantuk dirhmun zong ah kan Laimi chungah khan tampi rak um tikah ram thumnak phanmi he kan rak biapi te, kan rak biapi ngai te lai timi te kha tlawmpal te vun chim ka duh. Si ṭha. Kan lawm. Si atu cu si office chungah na ṭhut lio si, mileng kai zong na nei pah i donghnak ah nangmah tu nih atu cu US ram cu rat cu duh cio cu a si mu. US ram cu vawlei cungah a ṭhawng bik ram a si ko i China ram hmanh nih US ram cu a lonh te lai ti a si ko nain China mi hmanh nih US ram cu van fuhmi si cu mu. Le ruangah cun US ram cu the greatest country in the world a langhnak tete kha si. US ram Donald Trump nih President a van ṭuan tikah zeitindah politic lei an hmuh ning a si. Cu khawh cun a donghnak ah hika hmun in hin kan Laimi phun dihlak cungah siseh, Malaysia ummi, Delhi lei zong si ko seh, a ram hnihnak a ummi refugee dirhmun in maw, nangmah nih hika in rianṭuantu pakhat dirhmun in, bia na chim duhmi te um si ahcun mah cucu van chimnak siseh law, cuticun kan bia kan van donghter lai. Donald Trump cu ani a policy kha cu a fiang ngaimi si le, American First timi kha kal ko le a ram chung mi ca kha cun a ṭha pah. Ani kha cun ram chung cu ṭhanchonak tampi tuah lai. Atu na vun chim bang kha cun American kha an lanh te la timi kha cu, kanmah kan chan chung cun a si kho rih men lo te ka ruat ko. Voi dang chan tu, mam to dirhmun ah kha cun ani zong, business nama si le, ram man in ani pakhat ṭhannak cu a hlan ah khan rak ṭuan bal cangmi si. A rak ṭuan bal cangmi si tikah khan amah an ram ca kha cun a ṭha ngai ko lai. Ani kan le peacemaker ka ṭuan lai vun ti tikah kha cun, a ṭuan khawh zong si kho men, amah te a vun chim ding ti khan a kal khawh si kha cun a tampi cu a ṭha lai. Nain ani khi a policy khi peace le cun a kal zong khan a cian pah kan ti lo cu te. Mah bantuk te kha si le, zei paoh si zong khan, ram ca khan a ṭha lai. Nain vawleipi tampi zong kha ram cheukhat ca kha daihnak zong khan tampi cu a chuahpi ko lai tiah khan cun zumnak ka ngei. Zei ruang cun Democratic Party hi anmah an policy khi a flexible deuh kan ti lo cu te. Humanitarian base tuk in ha kal thluahmah kan ti lo cu. Mah te kha ni kha cu human right base in ha kal thluahmah. Ni kha cu atu Donald Trump kha cu very conservative si mu. Tikah kha cun, mam tuk si ah kha cun ani kha cu atu a dirhmun ah kha cun ka chim ah khan, kan chim ah khan, chim ah kha cun, tuah thluahmah mi kha minung kha vun si tikah khan tu zong kha Colombia nih a rammi minung a lak duh lo ruangah khan tariff bak a cheih thluahmah kha. Ani kha cu amah a nawl khan ngai lo si kha cu an ram chung dantatnak kha direct a tuah colh mi hna kha si tikah khan cheukhat ram nih cun, an ṭih ve ko lai tiah khan ka ruat i, mam tuk lei kha cun tampi cu a ṭhi lo le, mam tuk khan Kawlram mi issue kha tampi an khua chung lutter khawh kha cun i zuam ngai kha hau. Kan ram hi daih taktak a duh si ah kha cun mu. Mah kha ka duh mah din pakhat cu, question mark ummi cu NUG ta zeitin impact si lai timi tu khi, zeitin, impact um le, sorry, khua ruat ding pakhat te um le, mah ruang khan si. Mah din pakhat si mah din atu, kanmah dirhmun kong hi vun chim si ah kha cun ralzam siseh, kanmah Malaysia siseh, India lei siseh, atu ka chim bang khan kan ram mi caah kan second country, ram hnihnak kan umnak hi cun phungning lo kan um tikah khan kan mipi chungah hin UN card ngei lo mi an tam tuk tikah tu point ah cun Malaysia le bang kha cun UNHCR card ding agenda zong kha, bill kan ti le cu te, cabuai cungah phan hrih lo mi lawng kha tang, party, cozah an chaleu khan UNHCR card ding khan amah agenda kha rak chuahpi cang mi si le, mah zong kha cabuai cungah rak um. Mah, nain mah he card ding te tiang kha si kho ngam cu ka thei lo, nain pakhat ṭih a nung mi cu atu Malaysia cozah nih hin, ralzam hi anmah nih, MKN, 2023, directive kan ti le, mah he Malaysia cozah nih ralzam hi amah tein ṭuanvo a lak lai, third party tel ti lo timi kha a um. I amah tein ralzam card zong kai chuah lai timi te kha a um tikah khan, mah zong hi zeiti hrawn ah account thiam phaw lai, zeiti hrawn implement an tuah ti lai timi hi kan thei rih lo. Nain pakhat cu anmah cozah bak nih an kan tuah si ahcun UNHCR kha cu zeitin a rak si te lai timi kha a ruah ngai awk um i, mah ti khan, mah he pakhat point ah cu, MP nih khan, sorry, PM nih khan, Prime Minister nih khan, lamhlat ṭhut cangmi si. An thawk lo lawng kha si. Mah kha si, mah ti a point ah cu mah he Home Minister tangah khan an chia. Home Minister tangah an chia tikah khan, ka ti tawnmi cu Malaysia Home Minister hi cu kanmah ralzam ca cu Department of Hell bak si ko ka ti. Tlaih khi ding hna, amah nih khan kan tuahmi kha si peng tikah kha zei ruangah a tangah nan chia, kan nizan tini, UNHCR zong khan cu pawl kan timi. Zei ruangah dah humanitarian le, sufficiency department tang te hna kan chia lo, zei ruang Home Minister tang bak kan chia, ralzam kong hin ti bantuk hna ka vun ti. Mah kha zaangfah tein na kan chim piak ah ṭha deuh la, department kha dang ruang nan thlen ding pei si cu ka ti. Zei ruang cu anmah nih khan cozah nih khan card te hna, ralzam card te hna an chuah si kha cun, zei kan ti la, card te tan tu ti lo zong kha um kho mi kha si cu mah ding pakhat cu, thleidannak kha um cang la, aa te chiami cu. Mah nih, mah nih chim case base kha te vun ti tikah case base na vun kal ding tikah Cheukhat kha mah hi ralzam kan lak khan la, mah hi kan lak khan lo timi kha ra thluahmah cang lai. Mah ti kha cun mah cozah tangah kan phan ding kha biapi, a ṭha lo ngai mi ding kha si. Mah pakhat te kha cu ṭih a nung ngai. Hman ah te zeitin an thawh lai timi kha si. Mah ruang kha tu lio kan biapi ngai mi cu atu nai kan nau nu maw si, kan u nu maw si, amah nih vun chim bang khan, ACR CRC committee lei nih he fak pen kan mipi issue he international level raise kan tuah hau. Kanmah kan voice he UNHCR head tiang hman phan lo, UNHCR a tang i department level tiang lo he kan phan cu, mah bantuk dirhmun kha si lo in khan, tam deuh khi kan ralzam hna caah hin fak pi kan fight khawh hau. Mah tin kanmah Malaysia hruaitu zong siseh, India lei hruaitu zong siseh, human rights le refugee right hi ṭha deuh i fiang in kan mipi nih zei bantuk right an ngei, kan mipi nih zei bantuk dah an herh timi kha theih ding, mah le upa he i naih niam ko, i naih niam ti i nuam thluahmah ning khan si lo in khan kan mipi nih kan herh taktak mi kha, zeidah an herh, zei bantuk harnak an ton timi mipi herhmi tu kha vun zoh i vun hlathlai i, tam deuh khan, international level khan voice le tampi kan chim a hau. Timi kha vun kan chim, zei ruang voice kan, atu Rohingya khi zoh lo advocacy khi kanmah dang a let bak in thawng ca. Mah tikah kha cun, anmah level kha phan khawh an in ca khan platform tampi kan hman hau. Zei ruang UN hruaitu le bang kha ca, muthai ni pek kha ca tisa ni pek la thu chung an in te la le, mah kha thu an thu la le, anmah zong anmah an duhmi khan tuah la le. Mah kha dih ko mi kha si. Zei ruang cu Malaysia zong cu a point ah cu Malaysia he, kan hnu ka chim cu an ram mi khi an tam, an ram mi staff an tam tuk cang tikah khan cheukhat atu kan hnu lio UN, tu UNHCR si lo, UN lei rak ṭuan bal mi pakhat nih rak ka leng lio ka chim mi cu, international staff an tlawm tuk cang i anmah Malay mi lawng te, anmah ram mi lawng te an ṭuan tikah anmah ram mi nih ralzam an kan nek bantuk khin a chung le UNHCR rian ṭuan mi an ram mi nih khin kanmah khi a kan nek. Mah bantuk hi a kan zoh tikah khan kan ca khan har ngai te ka ti. Mah ruang khan, international staff tam deuh hi kan herh ngai te timi kha si. Mah ruang kha tu lio kan vun chim ding cu USA Australia phan mi kan nau le siseh, kan far le siseh, a si khawh cu UNHCR hin, case worker level te hna khi ngah khawh in rak i siah ve lo timi te kha cun Kei cun, kei thla ka cam ngai mi te kha si nain, tu tiang hin cun Laimi nih case worker level khan kan rak siah bal lo i, zim lo, an ram mi nih tu ni khan kan tlaih dih tikah khan har ngai te mah khi. Mah ruang keimah ka duh mi cu atu kan nau le zong hi ram thumnak phan zong siseh, ram thumnak phan mi hi miza le citizen, miza kan tampi ngai cang. Mah tikah khan, amah he a si khawh si ah kha cun zim lo, UNHCR zong case worker level te hna in administration lei zong siseh, tampi sawhkhawr i zuam law timi te kha, tampi ruahnak ka ngei. Thla zong ka cam mi si, mah khan, mah nih khan UNHCR zong nan vun ṭhu khawh si ah kha cun Laimi ta thil kha tampi a kal khawh te ko la timi kha ruahchannak zong tampi ka ngei. Kai lawm. Siseh, Saya James, tuzan ah atu bantuk in, kan miphun ralzam kong he pehpar in biaruah dingah caan na kan pek caah kai lawm. An kan zohtu nan dihlak cung zongah kan i lawm ti kha nan chim ka duh i, nihin kan dirhmun cu kan ton cangmi kha si ko i, cucaah cun zeizong vialte kha, Pathian khuakhan a si ko tiin khan ruat ko hna usih law, a chiami um bantukin khan a ṭhami zong cu tampi kha um ve i, nihin ni caan ah kan duh ning bantukin thil a can lo zongah khan thaizing kiptu ah thil ṭha zong kha van chuak ṭhan khomi kha si ko. Cucaah cun hika hin keimah host dirhmun zong in hika hin van chim ka duhmi cu nihin nan tonmi cungah khan, lungre cu thei ngai ko lai si nain UN card a hmu cangmi caah khan cun, mi nikhat cu nan i tinhmi, nan destination ah khan nan phan te ko lai dawkaw lungsau in um ko ti kha ka han van chim ka duh. A ruang cu a ram hnihnak dirhmun lawng si loin nihin dirhmun ah cun US ram chung zongah, khi cozah rianṭuantu ding, hire ding hmanh kha process kha a dinhter lio dirhmun a si. Ramleng chim lo in US ram chung cozah pi zong kha maw, kha bantuk kha a si tikah, kha ta khan rianṭuantu kha pakhat le pakhat van i khinh in, kha khan van i khinh khawh dih khan rian kha zeitin dah step ka lak lai timi kha a van kalpi dingmi a si tikah khan US ram chung hmanh ah a process mi kha vei a van ngawlter chungmi a si ti kha ka van chim duhmi kha a si i, cucaah cun, ram hnihnak a ummi kan miphun hna nih khan cun lungsau in um ko hna usih. Himi te kha van chim ka duh. Le si, hi vial in tuzan cu kan biaruahnak kan van donghter lai i, an kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm, nan dihlak mangṭha uh, hun ṭha uh. Thank you. Ṭha.